How might I be of service, sir? Mind giving me a little tour de Corvo Bianco? Not in the least. Follow me, please. I think it would be practical to begin on the hill. Behold, sir, your estate in all its splendor. Pretty vast. Indeed. And now, sir, allow me to show you a handful of interesting details. Follow me, please. Been a major domo all your life? Yes, I come from a long line of major domos. My father was a major domo, as was my grandfather before him, as was my great aunt. In fact, she was the one to start the tradition. Great aunt? A hard woman. It is said that already as a child, she knew where she was going and went there. When she arrived in Beauclair, she signed on as a chambermaid at one of the vineyards, then slowly worked her way up to major domo. She dragged the rest of the family up the same path. I can't see a thing through these cataracts. The servants' quarters. I occupy the green home. With the Duchess's permission, I have hired a full staff. Their salaries to be paid from the ducal treasury. Nice of her. Not the most sightly part of the estate, I admit. But I think it's worthwhile for you as master of the domain to know where the help stays. Follow me, please. Follow me, please. Follow me, please. Baron Rossel ordered the vines in this part of the estate uprooted and olive groves planted in their place. They look beautiful, especially come spring. Don't look at all bad now, either. Cataracts. Down below lies your vineyard, where we grow a strain of Carfanere, one of the world's oldest. Aged in oak barrels, it provides for an exquisite wine with distinct blackberry, wild cherry, plum, and cinnamon notes. Marvelous. Have to try it one of these days. Sure, go on. Drink up while you're young. Nice well. Picturesque. Yes, though it ran dry long ago. During the raucous feasts Master Bolius held, he would order it filled with wine. There's a tale about a guest attending a Bolius ball for the first time and thus unaware of the custom. He had suffered great heartbreak and had decided to end his life by jumping into the well. The festivities were coming to a close, and the well was nearly empty when the suicidal guest finally jumped. Instead of killing himself, he merely broke his legs. To numb the pain, he drank the wine. Drank himself to death? Not at all. When found the next day, he had concluded he'd witnessed twin miracles. The water had been changed into wine, and he had survived. He retired to a monastery in the Dragon Mountains and began preaching the wisdoms of Lebioda. Monsieur Bolius's wife Nina kept a garden here. A supremely lovely place it was. Bit neglected now. I agree. Yet nothing stands in the way of restoring it to its former glory, and once again planting it with herbs and other vegetation. Madame Nina planted diminutive, delicate flowers and herbs here. One might say their aroma still hangs in the air. You're quite the romantic, Barnabas Basil. Follow me, please. Sure, go on. Drink up while you're young, coin in hand. The days pass.
The pile of work remains the same. This served as an additional wine cellar in years of plentiful harvests. Bit of work and it'll make a fine stable for Roach. The days pass. The pile of work remains the same. The days cellars, pass. voila. The pile of During work Monsieur remains Bolis's time, wine was kept here, but Baron Rossel used it to store olive oil as well. I took the liberty of cleaning up the mess, which... I made while fighting the Bruxa. Thanks, Barnabas Basil. Appreciate it. As you can see, the facade is, how to put it, slightly stained. But one cannot deny it, a certain subtle southern charm. True, though it could use a bit of subtle paint. And welcome inside. On the left is the master bedroom. On the right, the dining hall and kitchen. Upstairs, you shall find the guest room, currently used for storage. Not a bad idea. At the moment, the house is only minimally furnished. Yet I believe we will, together, devise some innovative arrangements. A few paintings, for instance, would breathe new life into the abode immediately. With that, sir, you've seen the full lay of the land. Corfo Bianco is a beautiful estate. Though one must admit, time has taken its toll. Forgive me for being forward, but if you were to choose to invest a small sum towards its beautification, consider me at your service on the matter. Think I'll take you up on that. Be sure to come and see you if I decide to do any remodeling. Mentioned the place could stand to be spruced up. Oh, most decidedly, sir. The question is where you would like to begin this rejuvenation. โอ้โหที่ดินปรับปรุงหน่อยน่าจะดีเพราะเราคุยเรื่องนี้ทีหลังตอนนี้อยากเริ่มคุยเรื่องอื่น Been thinking about the outer walls. Maybe a fresh coat of paint or some patching. If I might dare to make a suggestion, why not start with a general renovation? I once oversaw such work at Admiral Rompelli's summer residence. The effects were simply breathtaking. Not only did the residence positively sparkle afterwards, but we also made room to display the Admiral's armor and weapons, of which he was a passionate collector. I understand. โอเคเดี๋ยวค่อยปรับปรุง That's all. ขอบคุณนะบีบีแต่มันแพงเหลือเกินรูปนี้นี่รูปโปรบไงรูปโปรบนี่โอเคเรียบร้อยโอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปทำเควสกันนะฮะกูยังไม่ตกแต่งมากหรอกกูเหลือ 6,000 ผมเอาตังค์ทั้งหมดไปทำชุดใหม่นะฮะก็อย่างที่บอกไปว่าผมไม่ชอบจริงๆนะฮะว่าการมีไม่เห็นหน้าแกรอนะฮะมันทำให้ผมไม่อยากเล่นนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาชุดแมนติคูตอนแรกว่าจะไม่นี้นะฮะแต่ว่าไม่ดูตอนแมนติคอร์แล้วให้ดูแต่หมาป่าแต่ว่าลืมนะหลังจากที่เราไปเอาแล้วเงินมันถึงของมันถึงก็เลยเอาทุกอย่างไปทุ่มกับการทำชุดใหม่ ก็เดี๋ยวก่อนนะฮะไอชุดนี้ผมจะใส่เอาไว้เฉพาะตอนที่แบบจะเข้าคัดซีนสำคัญหรือไม่ก็แบบใส่ปกตินั่นแหละแต่ว่าไอชุดแมวเนี่ยผมจะยังไม่เก็บนะเพราะว่ามันยังมีประโยชน์อยู่นะคือถ้าสู้ไม่ได้เนี่ยเราเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปใส่ชุดแมวเป็นเซตโจมตีเลยนะอันนี้ก็เป็นชุดเซตที่ค่อนข้างที่จะเท่อยู่นะของสำนักหมีนะฮะผมใส่อยู่เป็นของสำนักหมีซึ่งเกาะค่อนข้างสูงนะฮะแล้วก็ค่อนข้างดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะฮะดาเมจเราอาจจะลดลง 22% แต่ว่าก็แทนด้วยความอึดนะฮะก็ไม่เป็นไรนะ
จริงๆผมอยากได้สัก3 ชิ้นนะแต่ว่าเนื่องจากงบหมดนะฮะก็เลยได้แค่นี้แหละพอดีว่างบหมดนะอุ้ยเติมสีแดงให้มันแรงๆหน่อยดูดีนี่หว่าโอเคเขาว่ากันว่าที่เกาะสมุยมันมีอะไร Just like the great beggar described it. Chapel Merton visited must be in the cave. กินยาแมวดีกว่าเนี่ยโอ้แกโร่มึงจะตายไหมเนี่ย Damn it. What's going on here? Nude women in a cave? Something's not right. Stumps on graves. เฮ้ยเฮ้ยมึงเฮ้ยเหี้ยHallucinations. Sure as hell fought as if they were real. เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมดคนเราไม่เข้ามาอยู่ในถ้ำโดยที่เปลื้องผ้าหรอกฮะไม่ใส่เสื้อผ้าไม่พอมึงอีห่ามึงคิดว่ากูโง่กูไม่ไว้ใจอยู่ดีแกรอเอาไอแค่นี้กูก็ไม่ไว้ใจแล้วคนกายพันหาอะไรอยู่ดีไอกระสารอะไรก็ไม่รู้กูไม่ไว้ใจอะไรทั้งนั้นBeggars here? Must be a test. อ๋อนี่ทางนู้น Do not avert your eyes. Help. โอเคตังมีอยู่ไหมเนี่ย Arms for the poor, sir. Last one. Wonder what'll happen now. อะไรก็ช่างแกรอไปดีกว่าเว้ยSwarmed by Kikimores. เฮ้ยคิคิโมร่าเฮ้ยไม่ใช่ Show me what you got. โอ้ยโอ้ยโอ้ยคิคิโมร่านะเมื่อกี้อย่าตกใจนึกว่าไอ้พวกแมงมุมอะไรยังมีของในนี้อีกเหรอไม่มีอะไรเลยมีแร่ไม่มีอะไรแล้วนะถ้างั้นลองไปต่อนะชักดาบเงินไว้เตรียมพร้อมแล้วอันนี้ทางเดิมยาแมวก็จะหมดแล้วเนี่ยลงมาเสร็จปุ๊บทางนี้โอเคนั่นแน่
ซ่อนอะไรไว้ปะเนี่ยน่าจะมีแค่สาหร่ายนะฮะโอเคไป It looks a lot like Libiota. Impossible. อุ๊ยท่านเป็นใครอ๋อคารวะด้วยอ๋อผี Not seeing visions anymore. Wonder if it's a relic of some sort. Merton went to the lakeside to seek final atonement. Should look into it. Wonder if it's a ได้เป็น relic คน of ที่ some ระลึก sort. อะไรบางอย่างโอเคเสร็จแล้วใช่ไหมโอเคไม่มีอะไรโอเคงั้นแสดงว่าออกทางเข้านะฮะถ้างั้นผมไม่กินยาแมวแล้วนะเพราะว่าถือว่ามันไม่น่ามีอะไรอันนั้นน่าจะเป็นสาหร่ายเฉยใช่น่าจะเป็นสาหร่ายโอเคออกไปจากที่นี่กันเถอะไปเดี๋ยวเสร็จอันนี้เดี๋ยวผมทำ เอาเกาะหมาป่าเลยนะฮะจะได้ทีเดียวไปเลยเนาะจะได้คุ้มแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำไซส์ให้มันหมดแล้วเราก็เข้าเนื้อหากันไม่อย่างนั้นเนี่ยวันนี้ไม่ไปไหนหรอก วันนี้กูเที่ยวทั้งวันโรชออกมาแล้วขอบใจที่อยู่รอนะจูวันนี้โอเคอยู่นู่นใช่ไหมไกลจังวะเดี๋ยววาร์ปมานี่แล้วก็เดินไปแล้วกันนะฮะโอเคโรชมานี่อะไรเจ้าหมูอ๋อเจอพลังงานด้านมืดเข้าไปไงไอ้น้องเก็บดาบซะ Come on. เป็นเมืองที่สวยที่สุดนะฮะ โคตรสวยชุบพอเท่าอันนี้น่าจะที่สุดท้ายแล้วแต่เดี๋ยวผมต้องหาตังค์ด้วยเนี่ยตังค์เราจะหมดแล้วนะฮะเพราะว่าผมเอาไปลงทุนกับชุดเกราะหมดแล้วนะหมดตัวแล้ว Even a horse drops. จาก 50,000 ตอนนี้เหลือ 6,000 นะฮะ Full speed ahead. จาก 50,000 ตอนนี้หมดแล้วเหลือ 6,000 ไม่เหลือแล้วฮะหมดนี่ก็หมดเลยไปเลยโรสมันถึงแล้วฉันดูความสามารถของเจ้ามาของข้าไปเลยเจ้ายูนิคอร์น Go on. อะไรอ่ะ See your bloomers. ทำอะไรกัน I wouldn't see. Gentlemen, Let's dance. seems to me not that. โอ้ยโอ้ยโอ้ย Good as gone. Why men throw their lives away attacking an armed witcher, I'll never know. Something wrong with my face? มาเลยเงินทั้งนั้น Merton wrote about. Gotta be. ป้ายอ่านว่าทะเลสาบศักดิ์สิท Pretty ธิ์ as hell. ว้าวทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนกันเชียววะนู่นโอ้ยของเพียบเลยเนี่ยแหละเดี๋ยวเอาไปแลกหมดเลยนะฮะไอ้พวกเนี้ยเอาไปแลกเอาไปขายดีกว่ามันยังมีตังค์อยู่ลิงๆน้อยๆกูต้องเอาไม่ไหวแล้วเว้ยบอกหมด บอกเลยเอาหมดนะนี่มันสาหร่ายนี่ว่ะโอเคงั้นขึ้นอันนี้อาจจะเกิดจากแรงระเบิดของเวทมนต์ก็ได้นะใครจะรู้
โอเคขึ้น Last stop. เรียบร้อยต่อไปก็ School of the Wolf ชุดเกราะสำนักหมาป่าใครที่เล่นสายระเบิดอ่ะผมแนะนำให้ใช้เกราะหมาป่ามันไม่มีคูลดาวน์การขว้างระเบิดเนี่ยจะได้แบบไม่ต้องคูลดาวน์อะคือปาแล้วตีต่อเลยเนี่ยก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะแต่ผมไม่ใช่สายเล่นระเบิดเราเล่นไม่เป็นนะคือผมเล่นไม่เป็นเนี่ยสายระเบิดไม่ค่อยได้ใช้ด้วยมันใช้ยากนะเจ้าเสือทางนู้นกูไม่ขี่ม้าไปหรอกโลนึงเราจะไม่ขี่ม้า ไม่ขี่แน่ๆลง Good work, Garrett. With the taxi saved, you can take some time โอ off. เคเร็วอุ้ยวันนี้เจ้าแกะเฮ้ยเจ้าแกะทำรายการชาวบ้านไม่ You smell that? Those are the vapors เฮ้ of ย Now I shall sway you, fiend, for my worthy one. ชุบพอทอบิเล่นแบบเร็วนะฮะเล่นแบบเร็วการหาสมบัติเนี่ยรีบจบแล้วก็จะได้ไปฆ่ามอนนะแต่สิ่งที่ได้มาจากการหาสมบัติก็คือเงินซึ่งคือสิ่งที่ฉันต้องใช้โอเคอย่างน้อย Scholars pitched camp here. ชักการ Should look around. ดูราวมันมีมอนอยู่ตรงนู้นครับถ้ามันไม่เข้ามาหาเราผมจะไม่เข้าไปทำอะไร They were scholars. เพราะผมขี้เกียจ Should have guessed the passages inside were blocked for a reason. Good thing they didn't try to go in there without a. Sure. เฮ้ยข้างล่างนี้ไม่เนียนไอ้น้องเสร็จพี่มีแค่นี้เองแหละโอ้ทำมาตั้งใหญ่คราวหน้าใส่ของให้มันเยอะๆหน่อยเฮ้ยขึ้นบันไดสิแกโรโอเคไปโอ้ยโอเคได้ละป่าเอ้ยมีตัวอะไรไม่รู้อยู่ตรงนู้นนะน่าจะเป็นหมูป่าไม่ต้องไปสนใจแล้วกันนะเราคงต้องเข้าไปในถ้ำนี้นะฮะ Medallions humming. สร้อยคอสัตว์ละลิก Place of power. It's gotta be. โอเคที่มาของแหล่งพลังอ้าวแค่มาเอาอันนี้เองเหรอเอ้ยอย่าไปปีนที่มันศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เหรอมึงจะปีนทำไมโอเคไปวิ่งสิเพื่อนไปเลิกไรสาระได้ทำไมรู้สึกว่าต้องใช้ดาบเงินจ๊ะแถวนี้ผมเคยมาอยู่นะแต่ตอนนั้นมันมาแค่เก็บแล้วก็ออกไปมันบอกว่าถ้ำอยู่ข้างล่างนะโอ้โหมีประตูมิติอยู่ Magic barrier.
Got a bad feeling, damn it. โอเคแสดงว่ามีเรื่องโอ้ค้นหากุญแจที่สามารถเปิดกำแพงเวทได้แล้วนี่ไงเจอละอันเนี้ยกูชักดาบเงินดีกว่าเนาะ ฉันรู้สึกว่าฉันต้องใช้ดาบเงินโอเคเช็คน้ำยาให้เรียบร้อยนะฮะมึงไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่โอเค The bodies. Seems they were running for the exit. พยายามวิ่งไปทางออกนะฮะโอ้โหมึงไม่ทำให้มันง่ายๆวะมีล็อกอยู่ชักดาบเงินนะฮะได้ใช้ดาบเงินแทนน้องมึงกำลังหาตัวอยู่ดิกำลังหาตัวอยู่พอดีหนักเท่าไหร่ทำไมรู้สึกเคลื่อนไหวช้าจังวะพอดีว่าด่าพี่เคลือบอักขระไว้ไหนครับ มันก็จะเจ็บอยู่หน่อยๆมันติดสถานะเลือดไหลมันก็จะไม่ผิดอ่ะด่าผมไม่ใช่โอ้ยเดี๋ยวให้กูได้ดิ้นมั้งให้ไปโอ้ยแม่งมันลุมเราพร้อมกันนะฮะไอ้พวกเวนน้ำยาหมดแล้วสงสัยเราน่าจะได้อยู่ในนี้นานนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเซฟน้ำยาหน่อย Brought the ceiling down to bury his foes, and ended up burying himself too. โอเคเป็นวิเชอร์นะฮะพังหลังคาลงอะไรสักอย่างได้ใจเขาลำบากเราต้องเซฟน้ำยาหน่อยเผื่อเราอยู่ในนี้นานนะฮะเซฟไปก่อนต้องทนกับความมืดหน่อยนะฮะแต่ว่าถ้าผมไม่ทำเนี่ยเดี๋ยวมันจะอยู่กันลำบาก Satchel looks like it belonged to a witcher. Okay. เรียบร้อยคำจารึกราชาเรือพ่อของเราโอเค ไม่ใช่พ่อกูไม่รู้จัก แค่นี้เหรอสำนักหมาป่าโอ้ง่ายจังวะโอเคเรียบร้อยฮะสำนักหมาป่าสำเร็จเสร็จสิถ้างั้นเราไปปราบกุมารทองกันดีกว่าได้เวลาไล่พวกสัตว์ร้ายหาตังค์ Where's the fire? Ease up. ในไฟไหม้อะไรวะลายไฟไหม้อะไรแกรออะไรวะหรือว่ามาคุยกับโรสแกรอไม่บอกว่าไหนไฟไหม้อาจจะไหม้สักที่หนึ่งอะแต่เราไม่เห็นนะไม่น่ามีปัญหาเฮ้ยจิ๊โอเค
โอ้ยโอ้ยมาเฮียมาเฮียมาเฮียไอหมานี่แม่งระยำจริงใครเป็นคนออกแบบมันวะเนี่ยคือมันก็ดีแหละมีศัตรูใหม่แต่แบบไอ้สัตว์เอ้ยมึงก็เก่งเกินเก่งไปอ่ะแบบแค่หมาป่ากูยังจะตายเลยอันนี้มึงหมาเวทเนี่ยไอ้ห่าพายุมาแซนสตรองไปเราต้องรีบหาตังค์โรสตังค์ฉันจะหมดแล้วเอาเหลือแค่ 6,000 นะฮะซ่อมอาวุธสัก 4-5 ทีผมก็หมดตัวแล้วรายได้มันน้อย เป็นวิเชอร์รายได้น้อยนะไหนมันเป็นซุ้มโจรอ่ะทำอะไรกันอ่ะ Hey, over here, Up. please. อะไรครับ Heard you calling. Wanted to talk? I did, for we're neck deep in trouble. Of the spider kind. Need a maid with a broom, not a witcher. You งั้น fail ต้องการ to แม่ม่าน understand. ไม่ใช่วิเชอ These ร์ are huge, the size of pigs or dogs. Black and hairy, ตัวดำ spewing ขนดก webs. พ่นใหญ่ด Not talking about spiders then. Talking about arachnomorphs. ำ every Call bar them what you will. You must smash the rogues, will you? Those caves would be prime barrel storage were it not for the beasts. First things first. ก่อนอื่นเรามาคุยเรื่องเงินรางวัลก่อน โอ้โห ได้แค่นี้เองเหรอ Not an amount I can afford. Perhaps a modest. มันก็ขอลดทุกคนหรอวะ Not far now. 180อย่างเงี้ย Not far. Not far now. โอ้โห170มึงก็ไม่เอา ฟรีเลยไหม I knew. Arachnomorphs don't look much like bunnies. ฟรีเลยครับ They ผม sure breed like them. Best nip the problem in the bud. I'll look 170 into it. แม่งยังไม่ได้เลยอะโอ้โห ดูดิช่างจะเกินไปละ อันนี้เกินไปละ You make mountains out of molehills, ทำอะไร Vilma. กันอ่ะ Lads, I find your concern touching, I do. Yet I've long awaited this day. So, you must forgive me, but I shall go through with it as planned. Ah, it seems my guide has arrived. Greetings. Greetings to you, White Wolf. I presume you saw my notice? Foolish question. You're here, thus you must have seen it. Forgive me, I should introduce myself. Count Belladal, a great admirer of your deeds. Thanks. Not something we witchers hear often. But Count, sir, do you mean to go off with just this witcher? A right hardy fellow he is, no ponce, I'm sure. But your expedition's too risky on the whole. And not taking us with you's, pardon my saying it, right daft. You exaggerate, Vilmar. I believe I can manage to survive half a day without someone there to wipe me arse in my stead. My guards lament, Witcher, but you must forgive them. Now, to get down to brass tacks, as you've no doubt gleaned from the notice, I've a rather extraordinary proposition for you. I'm a lover, Witcher, of nature. A devotee of the wild. And Toussaint is home to several species not encountered elsewhere. I'd like you to accompany me on an expedition whose aim is to preserve them. Yes. Naturally, you'll protect me should the need arise. My ever-vigilant guards, see, will report any reckless behaviour to my wife if I get so much as a scratch. And then woe will be me. ก็คือไอ้องครักษ์นี่จะรายงานเมียหาชิบหายแน่ๆจำเป็นต้องรู้ว่าเจ้าเป็นใครบอกรายละเอียดเพิ่มเติม Count Belladal? Famous poultry farmer, is that it? Well, that was my grandpapa. Dear man.
But my trade is the wine trade. I import the finest vintages to Kavir, my homeland. The very reason for my frequent visits to Beauclair, during which I like to partake of nature, let us say. Really need a witcher to partake? Got guards of your own. Take them, save some coin. I could, surely. But they too deserve a bit of rest, relaxation. Right, lads? Besides, I've plenty of coin. Coin that needs spending. Who dares stop me? มี So เงิน this is about a rich man, bored stiff, seeking thrills. There's also Clarissa, who... Vilma, please. Who what? My daughter. I always return from my travels with some souvenir or another. She looks forward to them tremendously. But we did not meet to chat about my family. We must discuss our venture, must we not? Need some details before I can say anything. Where are we going? What am I supposed to do exactly? In the roundest terms, we shall admire the local flora and fauna. And while we do, I might preserve a thing or two. Preserve? Of this device, see, a peristysomac. It captures, likenesses. A paracesta what? It's like a movable megascope, capturing moments, transforming them into illusions, based upon which I then paint a painting. So, you want me with you, looking at animals and flowers and... Well, that's more or less what it amounts to, yes. Except you will first have to track down the creatures I wish to capture. I know only the very approximate locations of their habitats. Well, and should any trouble arise, we'll have your sword at the ready, right? So, agreed? คุยเรื่องตังค์กัน Pretty unusual contract. I couldn't agree more, yes. And I'm prepared to pay a commensurately high fee. Don't mind if we actually talk about exactly how high that'll be first, do you? Why ever would I? Please, simply tell me how much you เอ wish to อ receive. ให้มึงมั่นใจได้ตลอดนะ ขอค่าตอบแทนที่สูงที่สุด Sublime! We've a deal. ฮะไอ้ที่มันตกลง Doesn't seem hard. Be glad to ไม่ do เลือกงาน something ไม่อยาก pleasant จน for a ไม่มี change. ตังค์ Sublime. In that case, here's your map. Before coming here, I dispatched requests to several local hunters. อะไร They เนี่ย located the habitats of the species of interest to me and marked out their ranges on the map. Good thinking. It'll save us some time. Won't need to track. Ready to go? Yes, let's. The light seems perfect just now. โอเค มันเป็นเครื่องถ่ายรูปนะฮะ ประมาณนั้น อ๋อ มีคนเดินทะลุตัวกูไป Every last job man is back in calculated. these parts has become โอเค women on the brain. กูก็ไม่รู้อยู่ดี Seems ว่ากู I อยู่ไหน got the map, so I'll lead. โอเค เซฟกันไว้ เผื่อไอ้หานี่มันตายนะ โห มีเลือดให้มันด้วย I'd be out here with those guards of yours. You jest. It's deliverance to emerge from under their wings. Believe me, they're overprotective, oppressively so. I wish to admire the wildlife, preserve it, not watch them kill it in a fit of misguided fear for my life. รังของเสือด If attacks us. Then we Okay, shall have yeah, no we'll fight, other we'll look at recourse. I do not wish to be something supper. Do you? But as long as they remain calm, we've no need to provoke them. It's of the utmost importance to me, in fact. ำโอเค มึงจะไปถ้ำเสือดำแหละ อะไรโดนใจ นั่นไม่ใช่เสือ ที่เห็นอยู่นะไม่ใช่เสือ Map says there should be panthers around here. Stay close. Keep your eyes peeled. นี่แน่ Panting. Something like a bear. I'm not the least bit eager to go face to mud with a bear. We should move on. Come on. เรียบร้อยฮะ โอเค มันอยากไปถ้ำเสือใช่ไหมนี่ Hear that? Deer, I think. Incredible. Sharp as a razor, your hearing. โอเค Hear that?
Panthers. Panther I did not hear a thing. Clearly, your senses are far more acute than mine. I must rely on them. Damn poachers. Snares. อุ้ยพวกลักลอบฆ่า Looks สัต like ว์ they were hoping for a bear. Panther got caught instead. Come. Will you help the mother? Give it a shot. Gotta calm her first. Likely to lunge at us otherwise. Brilliant. You freeing her. A superb image. เดี๋ยวดิอยู่นิ่งๆดิอยู่นิ่งๆจะปล่อยมึงเนี่ยใจเย็นเอาปล่อยอย่ากัด Folk หัว call witches heartless. This will put the lie to that. No, not like that. What have you done? เฮ้ยCannot abide poaching. Content you share my love for animals. โอเคเรียบร้อยฮะระวังด้วยยังไงมันก็ยังเป็นเสือนะฮะแต่ว่าเราสามารถใช้เวทอาร์คทำให้ Got มัน pretty broad interests Bye, for a guy, man bye. of the city. I suppose I dabble in my share of things. Wine, nature, painting. I imagine the life of a witcher must be rather more monotonous. With all due respect. It is. Never boring, though. ไม่เคยเบื่อเลย Shh. Hear him. It's those... Centipedes. Giant. Underground tunnel burrowers. Make a distinct sound. We can use that to track them. โอเคมันอยู่ล่างตีนแล้ว มันอยู่ใต้ตีนเราเนี่ยอ๋อตรงนี้นี่น่า Sounds จะพ loud ลัง and clear here. Must be near the nest. We're here. Well, this vantage point's no good. I shan't capture a good image from here. All right, wait. We'll find you a better spot that's safe, too. Tread lightly. Giant centipedes sense the softest sounds, the lightest vibrations. You wake โอเค one up. It wakes up angry. How about here? I don't know. Isn't it a bit close? Right. We'll find another spot. อะไรวะใกล้ๆไงจะได้เซฟเนี่ย Seems like a safe spot. Safe, perhaps. But it offers no view whatsoever. Fine. We'll keep looking. Here, maybe. Distance seems right. Light's not bad either. Yes, this will work perfectly. โอเคนะเราพานักท่องเที่ยวเนี่ยเฮ้ยแต่อันนี้คือเควสนี้ผมว่าโอเคอยู่นะเพราะว่ามันเป็นการแบบให้เห็นทักษะของแกรอนะว่า I'll lure them out. มันหาสัตว์ยังไง Let me นะ think. Vibrations. Gotta send some through the ground. I'll try tossing a bomb or casting a sign. And you watch out. Don't get any closer. โอเคมันบอกว่าให้เรา ถ้าไม่ไล่คาถาก็คว้างระเบิดลงไปนะฮะคว้างระเบิดแล้วกันโอ้ยมันเป็นไดมอริเดียมไว้เอาเนี่ยครับไป An excellent day for capturing moments. Thank you. Truly magnificent that was. We can move on now. เรียบร้อยมึงพอใจยัง Exhilarating. Positively exhilarating. Thank you. I've one more request. Local peacocks performing their mating ritual. I'd love to see that. Apparently, a flock dwells not far from here. We can go. Just don't count on peeping at them while they mate.
Season ended a month back. Oh, that's terrible. I so wish to capture their splendorous tails in full bloom. Is there nothing you can do if they prove uneager to present? Perhaps challenge them somehow? Goad them? เฮ้ยมึงอย่า What ไป do you have in mind? Don't have a tail myself, and I'm not likely to sprout one anytime soon. My thoughts were more along the lines of witcher magic. They say you can exert influence over lesser creatures. Yeah, guess I can try. Can't promise you anything, though. Splendid. Consider me contented. I cannot pinpoint the flock's location, but a hunter I know told me a few likely spots. I'll mark them for you. All right. Let's go find some peacocks. โอเคทางนี้ฮะป้าย I was wondering, why peacocks? My daughter is rather fond of them. There will be a treat for her. โอเคเช็คก่อน We're close. Eyes in the back of your head. ไหนวะคือถ้ามันเห็นมันก็เห็นนะฮะถ้ามันไม่เห็นก็คือไม่เห็น A feather from the rump, coated in suet. Cock shed it recently, and the suet's got a distinct scent. Ought to be able to track the flock. A witcher in Okay. action. What a treat to watch. ทางนี้ Shh. Hear that? They're calling to each other. Fabulous. We're getting close. นี่ไงเจอละ Oh, that's lovely. Now, if they could just splay their tails. See what I can do. Find a good spot. Ready? Use your magic, Witcher. Oh, this'll be a masterpiece. Smile, please. Giant centipedes. Damn it. Where did they come from? Must have followed us. Get back. อ่ะ Geralt, save เฮ้ยเชี่ยตีนกูเฮ้ย Do not look in my direction. All over now. Oh, that was tense. I believe I've had my โอเค full อี excitement ตื่น for เต้นเต็มอิ่ม today. ชุบเรียบร้อย อันนี้ผมก็ชอบนะเวนี้โอเคอยู่นะเออ What a wonderful แต่ adventure. ว่ามันน่าเบื่อตรงที่กูต้องเดิน You เนี่ย want it? Yes. In that case, time to get back to your camp. โอเค ถ้าเป็นแคมป์เดิมก็ไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราก็ไปปราบมอนต่อแล้วก็ Returning your lord to you, Lui safe tỏ. and sound. You've our gratitude, Master. You see, lads, there was nothing to fear. Thank you, Witcher, for looking after our day count. Seems the jaunt did 'em wonders. Breathed some new life into 'em. Wait here a moment, Geralt. I have to fetch my coin pouch. Pay my dues. ข้าสุขใจที่ได้ทำข้าไม่ใช่เจ้านายของเจ้าไม่ต้องมาเดี๋ยวข้าชีวิตใหม่เหรอก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น New life? He was feeling down? Made no mention, did he? 10 years back, his last, Clarissa's her name, took a spill off her horse.
Been bedridden ever since. Cannot walk of her own. She'd been the life of the house before the calamity. A merry sprite what filled every corner with joy. Count would oft take her out on trips. She loved animals too. Excursions he makes now, or rather paintings he brings home. They's her only window on the wider world. Sorry to make you wait. I was dead chuffed to be able to observe you in action. To confirm for myself there that the tales about you were not exaggerated in the slightest. You showed discipline, reliability, responsibility. I dare say you'd make the ideal business associate. It's a shame you've no interest in the wine trade. One day, maybe. Your reward. Use it well. Thanks. I've one other matter I wish to broach. In a few days' time, I shall exhibit my work for some friends, my coterie, so to speak. Would you come by? ได้สิ Why not, if I'm in the area? Splendid. In that case, I shall see you at my lodgings. I'm staying with a friend while in Tucson, near a village named Francola. I'll be by. See ya. สีโยสียาจ้ะสียา Academy with high honors. อันนี้เดี๋ยวค่อยไปนะฮะแล้วไอ้เควสปราบยุงนี่อยู่ไหนรอสัปดาห์นี่ไงโอเคนี่เควสปราบยุงเควสปราบยุงสียา I've sweat dripping down my bum furrow. ลบในนี้ใช่ไหมมาได้เวลาทำเรื่องถนัดนะCome on From myself. เดินมึงจะเดินทำไมมันไม่ทันเพื่อนโอเคฮะเอ้ยคอมไอ้ทำไมกูโดนตลาดเลยไหม I like that silver.โอเคไอพวกสียามเอ้ยเสร็จแล้วเรียบร้อยนะมึงจะนอนทำไมแกรอยังไม่ต้องทำไมมันเข้าหน้านี้วะแล้วมึงจะไปปาระเบิดทำไมเอ้าสียามเรียบร้อยแล้วจ้าทันเดอร์โบลกับสวอลโลนี่ไม่แก้ปัญหาที่ทั้งโลกเลย What they paid me to do. That's โอ้ยคันเดี๋ยวเอานี้มาแล้วใส่วิชานี้เข้าไปนะฮะนี่คือวิชาฟันผมอยากได้เฮ้ยเสร็จแล้วเว้ยเอาตังค์มา Any tidings? All taken care of. Went inside and cleaned up. Thank the gods. And you too, of course. ยินดีที่ได้ร่วมทำธุรกิจไอ้นั้นอยากแลกเปลี่ยนอะไรไหม Was looking. มีของดีปะโอ้โหไอ้หมอนี่มันขายของไม่ธรรมดาเนี่ยวะน้ำยานี่เราไอ้พวกนี้เรามีเยอะค่อนข้างที่จะเยอะแล้วฮะน้ำยาแบล็กเรามี16 ขวดเชอร์รี่
อันนี้เก็บไว้ไม่ต้องไปขายทิ้งโอเคขายสักชิ้นป่ะขายงั้นแหละข้าววานมันนานหรือยังไม่ต้องถามก็ได้มั้งฮะโอ้โอเคเสร็จแล้วจ้าต่อไปก็ตัวต่ออันนี้เราไปปิกนิกไม่ต้องอันนี้โอเค What's hard on the nerves, eh? Really, why? That's why you're so great. Decent. Seems I'm still. ชุบโอ้โหไอ้ห่าเอ้ยขี่ม้าไปฮะไปโรสคือนึกว่าจะมีที่ฟ้าทาวเวลนะไม่มีนะโอเคขี่โรสไปจ้าลองหาอะไรกวางหาอะไรเอ้ยลัดต้องมาทางลัดไปทางตรงๆไม่ได้ ไปทางดีๆไม่ได้เดี๋ยวนอนไม่หลับทำอะไรกันเหมือนจะเป็นไข้อะไรสักอย่างนะแต่ว่าไม่มีอะไรรถเป็นอะไรลูกเหมือนจะเป็นไข้อะไรสักอย่างแต่ไม่มีอะไรนะฮะNow run fast. แถวนี้เหรอมันก็ดูไม่มีอะไรนะชักดาบเงินนะโอเคมีละ Halt, master. A beast lurks in there. Right. Expected as much, cause I. Shh, quiet before you wake it. Come, I've camped nearby. We shall talk there. มึงนอนนี่เลยปะเนี่ย What do they call you? What's your crest? Speak. Name's Geralt. No crest, no motto, no plumed helmet even. I'm a witcher. ไม่เหี้ยอะไรเลย Francois Le Goff, I presume. Your betrothed sent me. See, you've been gone a while, so you've got her worried. Well, indeed, for Grotore is a most fearsome beast. I must prepare properly for battle. Takes 2 weeks, that? I have tarried a bit, true, but the delay is done. My word I gave, thus the beast shall die. Wouldn't happen to need any help, would you? I don't know. After all, I did swear a solemn oath to... Deposit the beast's head at your beloved's feet. No mention of you killing it all by yourself, though. All in all, I suppose you're right. We must fight side by side, then. For honor. ก็คือมึงทำไม่ได้แหละจะให้กูไปด้วยมาเดี๋ยวกูช่วยอย่าไปคนเดียวแล้วกันมึงกูเซฟก่อนเผื่อแม่งตายเนี่ยเพราะถ้ามึงรีบมึงก็ไปคนเดียวก็ได้นะกูไม่ได้รีบไปใส่หมวกเหล็กแล้วว่ะเอาเลยเว้ยStrange. No sign of Grotore. Perhaps we should turn back? If there's no beast, there's no beast. Damn shame, but we tried. Not so fast.
Let's take a look around. โอเคเดี๋ยวข้าดูรอบๆก่อนแสดงว่าตรงนี้มีเรื่องน่าจะมีเรื่องราวที่ทำให้นอนไม่หลับพี่ดอกไม้ Impressive. You'd think you were in a winter garden. Bones. Small skull. กระดูกเล็ก Fontanelle's not completely closed. An infant. About a year, maybe. They speak the truth about the villages. อย่าไปยุ่งกับกระโหลกเด็กดิ Consumers, babes. Bones. Various sundries. Small มาตัด skulls. แห้ง Fontanelle must have taken them from its victims. An infant. About a year, maybe. สรุปสั้นๆก็คือแถวนี้มีผีต้นไม้อยู่ Filled with children's shoes. Doubt I've ever seen a collection this grotesque. Something on the other side. Can't hope to get through. Neither sword nor signs will cut this. Clear as day now. อ่านพจนานุกรมแป๊บหนึ่งนะอันนี้คือ beast subscribe อันนี้คือสัตว์ที่โดนคำสาปอันนี้เป็นสัตว์ทั่วไปอันนี้เป็นพวกบินได้อันนี้เป็นพวกแมงนี่เป็นพวกแมงอันนี้ใช่ไหมโอเคมันแพ้ระเบิดไดเมริเดียมแล้วก็เลลิกออยส์นะ REL เดี๋ยวรู้จักมัดสิ REL เนี่ยแต่ไม่มีหัวเชื้อนี่เอ้าไม่มีดอกอันนี้ เอาแล้วส่วนผสมไม่ครบ Seems to be off somewhere, probably feeding. Need to lure it. มีเรื่องแล้วฮะ To work then. เตรียมระเบิดไดเมริเดียม Thy will be done. ส่วนผสมไม่ครบอย่างนี้ Since ฮะ the brute is not here, we cannot change this. We must live with it. Desist. ส่วนผสมไม่ครบอย่างนี้แสดงว่ามีเรื่องโอ้โหวัดเดย์ไอผีต้นไม้มึงเวอร์ชั่นว่าอันนี้เวอร์ชั่นใหม่มามึงคุยกระดาบเงินกูนี่เฮ้ยช่วยพ่อมึงตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยขออนุญาตเอาไหมไอ้เชี่ยมันเรียกไอ้พวกต้นไม้นี่ออกมาไอ้เชี่ยแม่งโคตรระยำเลยอันนี้ระยำจริงเดี๋ยวกูยังไม่ทันทำหาอะไรเลยแม่งกูโดนแม่งตกเอาอันนี้เกาะใหม่นะเฮ้ยมึงให้เกียรติเกาะกูด้วยไม่ต้องรู้คัดซีนก็ได้กูรู้มันฆ่ากูยังไงอุ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยโดนหน้าหลังโอ้โหไม่ให้กาให้กูดิ้นเลยโดนหน้าหลังเนี่ยโอ้โหผมวิ่งดิ้นด้วยไหนไม่ได้เลยแบบพยายามกดสเปซบาร์แม่งปุ่มกูจมเข้าไปเลยไอ้เหี้ยแม่งโดนหน้าหลังโอ้โหมึงนี่เหี้ยจริงๆแต่ไอ้ผีต้นไม้มันใกล้ตายแล้วนะเมื่อกี้แม่งลุงนี่จะครึ่งหลอดแล้วไอ้เหี้ยต้นไม้โง่หำนี่แม่งระยำจริงต้องดูมึงเฮ้ย
อ้ยเป็นทางนู้นดิแกเอา I am the punishment for your many sins. ขอแค่กูไม่โดนหน้าหลังไอ้สัส By my troth, the damned brute was sturdy. กูตายไป2 รอบเนี่ย I'm grateful, Witcher. You aided me greatly. ทำไมไม่เลือกสัตว์ร้ายที่น่ากลัวน้อยกว่านี้ล่ะ Why the challenge? Couldn't have gone after something less formidable? A werebub, for เว instance? บับก็ได้ Why? For the beast must match in ferocity the very ardor of my affection and... You're blushing, ไม่เนียน sir. นะท่านอัศวิน It's my betrothed. The thing is, she champs at the bit to get married when we've not known one another but 2 years. So I vowed to slay Grottori. Thought it would buy me time to battle such a beast. Why, it could take months. Especially at the rate you were going. คงนานข้ามปี High time you returned to Beauclair, brave knight. Nay, nay. The head of this beast is a trifle, wholly inadequate to express the love I harbor for my betrothed. The world awaits. To honor her, I shall cut down another, more terrible beast. มึงอย่าเลยเอาหัวเวนนี่ไปแล้วก็ไปหา Take my advice. Grab the damned head and cut the shit. เลิกซะ You're blind to my predicament. Once I return, I will have no recourse. She'll track me to the nearest shrine while... Shut up and listen. Crests, scrap metal armor, swooning damsels. All that's nothing to do with hunting monsters, which is work. Damn hard, dangerous, and thankless work that you're just not cut out for. ด่าเลย Want to prove your valor? Go back to your betrothed and be honest. Tell her you're not ready to marry. You do not mince words, master. In Tucson, one might demand satisfaction upon trampled ground for a lesser slight. มึงจะประลองกับกูเลย There is truth in what you say, I cannot deny. I survived with my life by a hair. It is time I returned home. กลับบ้านเลยมาเฮ้ยทำให้มันจบไปเวนทำให้ยากเนี่ยมันทำให้ยากนะฮะไอหมอนี่แม่งเรามองไป2 ทีเลยนะไอผีต้นไม้แม่งดุมากเลยหน้าหลังกูตายเลยมึงก็โหดไปมาแล้วพี่กลับมาแล้วไอ้น้องโอเคเดี๋ยวเราฟาดทาวิลเข้าไปหาเลยนะฮะจะได้ไม่เสียเวลามารชไปเอาตังค์เว้ยกลับไปเอาตังค์กันไอ้โรสขึ้นไปอย่ายอมแพ้มึงนี่ล้มง่ายเหมือนกันนะเนี่ยทางนี้กูจะบุ่นขึ้นไปให้ได้ทำอะไรกันนะทำอะไรกันเนาะ Back to what is it? I must get back to this. มันจะเป็นอะไรสักอย่างนะฮะกูงงมาก Give me it มึง all. ทำอะไรกันวะแล้วก็มีไอ้ผีต้นไม้อยู่หลังปราสาทเนี่ยนะไอ้เยี่ยแม่งอาณาจักรมึงนี่อันตรายมากเลยนะเนี่ยมีไอ้ผีต้นไม้อยู่ใกล้ๆอย่างงี้
มึงอยู่กันได้ยังไงวะ I wonder how much a witcher pays in taxes. อันนี้ใช่สวนที่ไอ้นั่นมันโดนกระซวกไหมวะนี่สูงไปเด็กเขี้ยตกใจมั้ง Calm down. Where are your manners? Yeah, faster, faster. ยืมหน่อยยืมหน่อย Appearances deceive, witcher. We shall long bear the scars of that witch's visit. มันวิ่งเร็วๆไม่ได้นะฮะอยู่ในนี้ Where are you? โอเค Really rich. Runs through the Oh, lovely trifles. Got good news, madam. As do I. Francois has returned. We marry in a week's time. Prenuptial teachings at the temple tomorrow. Dress fitting the next morn. Then a tour of the wedding venue. I have never been so happy. เย่ยินดีด้วย Congratulations, I guess. Wish you happiness, both of you. And good fortune to you on your path. Your reward, master. And Godspeed. ขอให้มีความสุขนะ อีตัวผู้หญิงอะมีความสุขไอตัวผู้ชายไม่ปวดหัวเรียบร้อยกี้มึงเห็นไอ้เหี้ยคุณต้องกรเท่าอูดีนนี่ใช่ I lent you coin. นี่หรอเควสนี้เสร็จก็ทยอยทำเควสที่ยังไม่เสร็จก็น่าจะหมดแล้วเนาะเหลืออีกเควสหนึ่งก็ไม่ต้องปราบมอนก็ลุยเควสลองต่อยคนก็น่าจะหมดแล้วคงใช้เวลาไม่นานเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว Monsters are your catnip. That is mine. Bloody hell. Hello there. Come here. แมวYeah? What is it? Now, why does one summon a witcher, To inquire about the gossip currently flowing about the court? I have a problem with a beast. You the one posted the notice? Go on then, spit it out. What's it about? First, my dear witcher, we must establish ground rules. Given the vast difference in our respective social positions, I'm sorry to say I take umbrage at the familiar tone you take. I expect deference. I expect you to address me as Sir, or better yet, as Monsieur de Bourbeau. Monsieur. Fine. Monsieur de Bourbeau. Bourbeau. The emphasis falls on the last. Oh. Bourbeau? See, now I'd rather emphasize something else. Tell me what this is about, monsieur, or I'll change my mind and go. Naughtlings and their manners. Very well. Let us get this over with. Something has infested my vineyard. Great. Let me go prepare my something oil then. I beg your pardon? Need more information than that. Where was this something seen? Any witnesses? Bodies to examine? Therein lies the rub. None has seen the beast. We've only heard signs of its presence, a strange scratching and shrieks. Neither are there any corpses to inspect. Men simply disappear without a trace. เสียงหน้ามาจากไหน Noises you mentioned. Where do they come from? Well,
Everywhere. But they're most clearly audible in the wine cellar. Means the monster must dwell underground. When are the noises loudest? In the night, just as they were years ago, when the buildings quaked. Another expert agreed to look into the matter then, but was never thereafter seen nor heard of. Who's disappeared, if you don't mind my asking? Most recently some farmhand, I believe. Despite the vast difference in your social statuses, do you perchance remember the farmhand's name, monsieur? No. You must speak to my wife. She has more collegial relations with this household help. She's away at the moment visiting her mother, but should return forthwith. Oh, that should suffice with the questions. Now tell me, will you take the contract? Yay or nay? Depends. What kind of reward are we talking about? โอ้โหเอามา700 How much? Do you jest? อะไรวะ Come now. อะไรเนี่ยเอาของ600 Come now. เชี่ย110ไม่ได้ Come now. Fine. Seems I must take the loss. Agreed. 560ไอ้เหี้ย Fine, I'll do it. Need to look around here first. Then I'll want to talk to Madame de Bourbeau. Very well. I shall inform you once she has returned. Meanwhile, the key to the cellar. Just whatever you do, please do not disturb the wine barrels. อย่ายุ่งกับถังไวน์กูจะยุ่งทุกถังเลยแซ่บ I'm going to save with my hands. Watch your stones. โอ้มืดเต๋ออาจจะเป็นผีก็ได้ Guess the monster actually is ดูทุกอย่าง nocturnal. Gotta wait till dark. อย่าไปดำมองไม่เห็นเก็บให้หมดเก็บให้หมด เก็บให้หมดสูตรอะไรไม่รู้เก็บหมดมันบอกว่ามีทางอยู่ไงน่าสนใจ Federation อ๋อไปที่ห้องใต้ดินในตอนกลางคืนคารวะคืนดินเที่ยงคืนเลยฮะน่าจะผีหรือเปล่าตอนกลางคืนอะไรแมวมึงร้องเหมือนแมวที่บ้านอยู่เลยร้องอยู่แมวคลั่ง All right, let's look around. Shattered dishes. Got knocked off the shelf somehow. Shaken off, maybe? What the? Oh. Wall almost collapsed. A tunnel? A bit more light could be useful. Goes on this tunnel. อะไรวะโอ้ชิโมระมึงอ๋อใช่ตัวประหลาดเอ้ยโอ้ยเรียบร้อยฮะมันไปคิมอร่ายังไงนี่แต่เฮ้ยมันไม่หยุดสั่นวะสูบน้ำก่อนยังไม่หมดนะฮะแสดงว่ายังไม่จบ
ขึ้นShould be able to break through. ไปเซฟกันตาย Damn it, it's getting away. แมงอะไรอ่ะคุณพอคนใหม่คิโมราคุณพอคนใหม่คิโมราฮะพันโดกูCracked Kikimore eggs. Something's been feeding on them. Cracked Kikimore eggs. Something's been feeding on them. โอเคจัดการเลิกไปยุ่งกับไข่คิโมราสักที No Kikimore dug this. ไม่ใช่ฝีมือคิโมราที่ขุดแน่ Much bigger. Something with heavy, wide claws. โอเคไม่ใช่คิโมราฮะไม่ใช่ฝีมือคิโมรามึงอย่างเงี้ยยังไม่หมดอันนี้ไม่ใช่ฝีมือคิโมรานะเสียงไอ้ที่สั่นสะเทือนอ่อนเผาไข่เลยเผาไข่พวกตัวบ้านี่เนี่ยเซฟกันตายละเซฟกันตายละเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ Water coursing. เสียงน้ำไหลกระแสน้ำ Monster I'm looking for lives underground, digs tunnels, feeds on Kikimores. It is big. ขุดอุโมงค์กินสุดท้ายแล้วมันบอกว่าขุดไอตัวนี้มันขุดอุโมงค์มากินคิโมรานะมึงไม่มีอะไรกินเลยแหละมึงกินตัวเวทเนี่ยกลับขึ้นไปด้านบนแล้วคุยกับเจ้าของบ้านโอเคกลับทางไหนเนี่ยอันนี้วิ่งตามมินิแมปมานะใช่ว่ารู้ทางวิ่งตามมินิแมปมาเลยฮะแล้วทางนี้มีไว้ทำไมอ่ะอ๋อทางนี้ก็คือไม่หมดเลยเหรอเฮ้ยโอเคก็เป็นทางมาเก็บของแล้วก็ฆ่าคิโมรา1 ตัวโอเคไม่มากไม่น้อยไปกว่านั้นฮะไปออกไปกันเถอะSacre bleu! ท้องฟ้าสีครามอะไร What is the meaning of this? I'm paying you to slay a monster, not demolish my property. Property's falling apart on its own, what with all the tunnels under it. I'd fill those in soon if you don't want your building to collapse. Tunnels? Fiddle my farm, how did tunnels appear down there? Something dug 'em, a large creature. Also killed a few Kikimores down there and destroyed their eggs. Consider it a half favor. Won't cost you much. Kikimore eggs? Yes, of course, good work. Indeed, a reward is due. Madame de Bourbeau, I presume? Here you know something about the missing farmhand. Jean-Luc? Yes. We went to examine this year's seedlings. Something had been nibbling at them. Then we heard these odd noises. Jean-Luc went to reconnoiter and never returned. จะเห็นเขาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ Where did you last see Jean-Luc, madame? Exactly. In the fields, north of here, by the wood. New seedlings there? I was under the distinct impression we had planted them all on the south slope. Almost all, my dear. I requested that some be planted to the north, by the grove. Just the remainders. Madame,
Could you describe Jean-Luc? Tall, exceedingly well built, hair black as pitch. Dear, concentrate. There is not a peasant that is not well built. They work in the fields all day. He means scars, birthmarks, that sort of thing. Then none, I suppose. But he did wear a pendant around his neck. A silver one. Silver jewelry on a farmhand? It was a gift, I believe. Or that is what he claimed. Should be enough to go on. Then what are you fritting round here for? Get to work. ไอ้เฮียนี่มันดูถูกดูแค้นกูเหลือเกิน Perhaps I can... ไปเดี๋ยวขอนั่งเติมเสบียงหน่อยฮะ โอเครอบนี้เดี๋ยวผมจะต้องขอเดินตอนมืดหน่อยนะครับเพราะว่าเควสมันเริ่มได้เพราะว่าตอนกลางคืนนะฮะเดี๋ยวดูก่อนว่าอาจจะเป็นผีหรือไม่ก็อะไรสักอย่างนะอันนี้ไม่แน่ใจเพราะเควสเริ่มได้เพราะตอนกลางคืนนะเดี๋ยวต้องลองดูกันก่อนนะ Bread's really stale. Been here a while. ก็มากพอมาอยู่ตรงนี้ Good vintage. เราอังุ่น Must have been a special occasion. เพื่อใช้ในโอกาสพิเศษ Blanket was laid out ผ้าคลุม here. ถูกวางไว้ Someone had a picnic. Right, Footbed Dean. or something. 2 sets. มีอยู่2 ชุดรับรองได้เลยว่าเองโดน NTR แน่นอนไอชาวไร่ Man's footprints lead รอย here. เท้าผู้ชายไปทางนี้อันนี้คือรอยเท้าผู้ชายได้รอยเท้าที่กูเห็นนะ Tracks split. ร่องรอยแยกจากกันผู้หญิงย้อนกลับไปผู้ชายวิ่งตรงไปต่อ Trail ends here. สมมติว่านางจะกลับไปที่คฤหาสน์ก็คือร่องรอยสิ้นสุดก็คือกลับไปที่คฤหาสน์ใช่ไหมโอเคงั้นย้อนกลับไปทางเดิมอ๋อนี่ Blood. เลือดมนุษย์ Human. โอเค Large, deep tracks. รอยลึกและใหญ่ ตามร่องรอยวิเชอร์เซนรองเท้า Piece of carapace. ชิ้นส่วนกระดอง Gold gray shell. มีเขาโอเคตัวอะไรวะ ตัวอะไรเนี่ยกระดองมีเขา Claw marks. มีกรงเล็บ Straight, dull, คือ perfect for เหมาะ digging. สำหรับการขุด Felled trees, as if something rolled over them. So a shale mar. เชีย Only ม they รา dig tunnels and move like that. ไอตาบอดแหละไอหางกระดิ่งตาบอดหางกระดิ่งที่เราเจอตอนพาร์ทแรกนะ Something walked through here. Big bastard with a heavy tail. โอเคอ้าวคุ้นๆแล้วตรงนี้คุ้นๆเหมือนกูมาเก็บชุด Trail leads to that cave. คุ้นๆเหมือนกูมาเก็บชุดแถวนี้ มันบอกว่าเป็นตัวเชลบีอะไรสักอย่างนะไอตัวที่มันไม่ใช่พวกเอง อันนี้พวกกึ่งมังกร อันนี้มันพวกจินฮาปปี้นี่จะอยู่ในหมวดนี้หรือเปล่าเดี๋ยวนี้ต้องเริ่มใช้พวกน้ำมันแล้วฮะเดี๋ยวนี้ต้องเริ่มใช้น้ำมันนะนี่ไอพวกนี้โอเคฮะน้ำมันนี้ผมไม่มีลาก่อนไม่มีครับส่วนผสมไม่พอครับข้ามไป ข้ามไปตอนที่กูมีเลยแล้วกันเนี่ยแถวเนี้ยเคยมาเก็บชุดหมีแต่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือทำไมมันมีของเนี่ย Claw marks. ถูกเล็บ Straight, ทื่อและตรง perfect for digging. ตอนกูมาครั้งแรกทำไมมันไม่มีอะไรเลย อย่าเอาดาบเก็บสิเว้ย Whoa, shale mars close. เชียลโมฮอสอยู่ใกล้ๆ
น่าจะทางนี้นะ Shale mar droppings. อุจจาระ Herbs that feed on them are a delicacy to giant centipedes. โอเคฮะDead end. ทางตันอย่าเพิ่งลงเซฟก่อนก็รู้สึกว่าฉันต้องใช้เก็บของดื่มยาแมวแล้วลงไปฮะมันสั่นยับเลย Shalmar's lair. Gotta be. Drags its victims here. Pretty fresh, some of them. Gonna have to brew some bait. Need the blood of a recent victim and some of the mushrooms that grow here. Silver pendant. A lock of จี้ห hair อยคอ inside. คุณหญิงอะเป๊ะ Same color as corpse. Bobos. Must be Jean-Luc. Crushed ribs. Cracked skull. Shalmar did this. No two ways about decayed. Partly eaten. Been lying here a while. ปรุงยาโอเคปรุงเหยื่อล่อนะฮะชุบขออนุญาตปรุงยานะเจ๊สารตัวไหนเนี่ยตัวนี้โอเค Gotta spill it within the lair, somewhere near an air current, so the scent. เซฟก่อนตาย เซฟก่อนตายใช่เลยใช่ไหมเดี๋ยวใช่ไงเนี่ยThat stench. ราดลงไปราดน้ำแกงเรียบร้อย I'll be here any minute. โอ้โหสั่นยับฮะจริงๆถ้าเราอาบน้ำมันมาเนี่ยมันจะดีกว่านี้นะพอดีไม่มีพอดีน้ำมันพี่ไม่มีไอ้น้องคอมโอ้โหตัวเล็กน่ารักวันดีเจ้าแฮมทาโร่ Come on, show me your claws. เยมันใช้หาขี้สังเกตเยอะเลยมันงั้นบิกมันทำอะไรเนี่ยมันสปินอย่านะโว้ยเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยใจเย็นไอ้ชายดาบพังแป๊บนึงกรุณาซ่อมเอ้าของซ่อมผมหายหมดสวยโอเคเดี๋ยวเราซ่อมแบบดีไปเลยแล้วกันจะได้ใช้ยาวๆฮะท่าทางไอ้ตัวนี้น่าจะยาวหลังนี้วุ้ยเฮ้ยนี่ไงเอาไงหนูเฮ้ยยังไม่หมดยังไงเนี่ยเอาไงไอ้น้องเป็นลม Now just gotta chop off its head and go get my reward. มันเป็นลมเป็นไงล่ะฮาคิไงดาบเคลือบฮาคิไอ้น้อง
ดาบเราเคลือบพิษไว้นะฮะสำหรับปราบสิ่งมีชีวิตล้วนๆเลยนะเคลือบไว้เรียบร้อยแล้วนึกอยู่แล้วว่าเจ้าต้องโหดไอ้หนูโอ้ดาบนี้มันดีโอ้โหอย่างนี้ความรุนแรงของเวทเควนนะฮะโอ้เจาะเกราะโบนัสคิดคูยิดเคขาดอีกเวลเดียวนะฮะดาบนี้ดีไปเดี๋ยวรอเวลขึ้นเราใช้ดีกว่าดาบวิเชอร์มันก็แรงแหละแต่ว่าถ้ามันดาบมันอันไหนมันดีกว่าของเรามันก็คือมันดีกว่านะฮะไม่ต้องไปนี่ครับอีกอย่างไอสรรพคุณวิเชอร์เนี่ยมันต้องใส่ให้ครบแบบ6ตัวไงแต่ผมขาดไป1นะฮะก็เลยบ่ได้ใส่แล้วพอดไหนเนี่ยเดี๋ยวกูนั่งเติมเสบียงแป๊บนึงโรชอยู่ไหนโรชเรียบร้อยเสร็จเควสแล้วครับกลับมาเอาตังค์ครับMonsieur de Bourbeau, can we talk? Monsieur Sosua. Best be bearing good news. Get on with it. Got rid of the beast that was giving you trouble. It was a Shelmar. Shelmar? Whatever could that be? Kinda like a cross between a mole and a caterpillar. Just big as a barn. Well, Master Witcher, you make a poor first impression, but ultimately proved your worth. There, your reward. อุ้ยได้400 EP ต้องยังไง As for Jean-Luc, อุ้ยได้ afraid 500 he's dead. Sorry. Who? Oh, him. Trivial as losses go. I shall soon find another to take his place. Right. After all, he is just a peasant, not a monsieur de blah blue blah. So long. Folks say some large army. How are things? โอเคงานนิทรรศการไหนดูสิงานที่ง่ายได้ตังค์แล้วก็ได้ EXP เนี่ยเราควรจะทำนะง่ายได้ตังค์ได้ EXP ทำเลยครับไม่ยากหรอกไม่ยากหรอกนะก็แค่เสียเวลานิดนึงแล้วก็ชมบรรยากาศนะคิดซะว่าเรามาชมบรรยากาศไม่ต้องคิดมากอะไรเนี่ยแต่จริงๆมันก็ตามนั้น Leave me alone. Leave me alone เลยมึงใจเย็นแกรอทีนี้ก็เลือดร้อนแล้วก็ไปเพื่อนไว้อยู่ข้างหน้านี่เองชุบปุ๊บในตอนเที่ยงนี่ไงกี่โมงนะทางเลือกตรวจสอบนิทรรศการOf Tucson harbor innumerable fascinating secrets. Its picturesque meadows and untouched woodlands are home to one of the most dangerous species of Myriopod, this side of the Yellow River. The Beauclair ของฟรี is seen here.
proudly displaying its remarkable สิ่งที่เราต้องมาก็คือของฟรียังไงล่ะ have proved alcohol is bad for our health, and we are to drink no ไหนอีกของฟรี Trump is the famed witcher. ของฟรี Fear taking the power. Pretty damn hot. อานาอาริอัตตะราตตะตะตะ Excuse you. Watch it. เนี่ยโอ้โหวิเชอร์ผู้ฝึกนกยูงเนี่ยช็อตที่กำลังสู้แต่ทำไมชุดกูเป็นอย่างนั้นคนละตัวนะไอ้เหี้ยมึงเอาหน้าไปยื่นได้ไงเนี่ย Consider yourself free. แกรอและเสือดำโคตรเท่ Oxenford scholars have proved. Watch it. Both male and female Beauclair centipedes are formidable predators. The bees prefer to hunt in packs, yet the author of this extraordinary work was able to capture a lone specimen preparing to attack. Cast your eye on the hunter, who, though fully aware of the danger, wears a look of cold determination on his face as he awaits the optimal moment to strike. Ah, Geralt, you're here. Wonderful. Come, please. I'm delighted to see you. I've a small gift for you, and I shan't let you refuse. You are free to sell it, of course, though I would be honoured were you to hang it in your home. Thanks. ลูกสาวท่านเป็นยังไงบ้าง Talked to your guards back at the camp. Told me about Clarissa. Sorry to hear about her accident. Thank you. Kind words that mean a great deal to me. How's Clarissa these days? Probably can't wait for you to get back. To get her gifts, you mean? I've dispatched 2 already. She'll not need to wait for my return. En route home, I mean to pass through Dol Blathana. They say you can see Sylvans there. Yeah, actually happen to know one. Name's Torquay. He can be mean, but for the right fee, he'll do anything you ask. Splendid. I thank you for the hint. Tell him I send my regards. Good crowd. You got a lot of friends. All of them seem to be fawning over your paintings, too. Oh, when you have as much coin as I do, friends buzz around like flies on fresh meat. บินตอมท่านเหมื Praise อน you แมลง high heavens for each trip, burp and sneeze. Not all are lying sycophants, that's not what I mean. Just most, unfortunately. Why bother? Why even invite them around? I'm a man of enterprise. I must put my trade before any personal hatreds or sympathies. Besides, at times, I'll exhibit a completely failed painting just to listen to them twist their tongues into knots, trying to find just the right superlatives to lather on smeared rubbish. Naturally, the more intent someone is to get into my good graces, the louder they praise my masterpiece. It's devilish fun, I tell you. Nice meeting you. So long now. โซลงนะเรียบร้อยหมดไปอีกหนึ่งอันนี้ยังไม่ต้องโอเคมาคุยเรื่องตังค์กูก่อน เรื่องอะไรก็ช่างฮะเควสต่อยคนมันก็น่าทำนะแต่อย่างแรกมึงคุยเรื่องตังค์กับกูก่อนโอเคกูให้เวลามึงตั้งสัปดาห์นึงอย่างน้อยต้องได้5-6 พันมันบอกว่ามันเอาไปลงทุนไงอย่างน้อยกูต้องได้5-6 พันไอ้เหี้ยMaster Witcher, spare me a wee moment. What is it? Got your coin, sir.
And a wee gift to thank you for the trust you showed. This blade's the Reckoner. It saved my arse a fair number of times. เอามานี่ Thanks, Chanfinelli. We'll call it even. One last thing. I'd like to apologize for the whole mingin' kerfuffle. ดีมากรู้ผิดชอบชั่วดีแล้วกูจะเอาดาบของมึงไปขายแลกเงินเรียบร้อยฮะหมดไปอีกเรื่องโอเคต่อไปก็ได้เวลาแล้วหาตังค์เพิ่มอีกตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด 8,000 นะฮะก็ถือว่าเยอะนะฮะ 8,000 นี่ทำอะไรได้เยอะเลยแต่ทำชุดระดับแกรนด์มาสเตอร์ไม่ได้แกรนด์มาสเตอร์ต้องใช้ประมาณ 20,000 อัพทำอะไรก็ได้ยกเว้นชุดแกรนด์มาสเตอร์นักข่าวว่าแถวนี้มีนักมวยเนี่ยคือจะมวยโค้กแล้วกันมาโอ้มีมวยSurely you've technique. I just don't. Do you wish to jump in? Considering it. So you're not surprised. Consider this as well. Here, intellect counts as much as strength. You see, Mancomb is no ordinary fighter. สุดลอด Let's start. Oh, my knees quake like a carnival rattle. Let's get on with this ridiculous battle. I'm a top taunter, the best around, not one to be beaten by some inbred hound. ไม่เจ้าสู้กันดีแต่พูดFancy insults, not my thing. No other more. โดนด้วยวาจาไม่ใช่ทางของข้ามีวิธีดีกว่านี่พูดมากปากเหม็นไอ้สัตว์ Come on, come closer. มึงแตกโอ้ยหลับ Though a man of few words and even fewer jests, the Witcher is ever a fighter. Geralt has vanquished Mancomb. จูบดินไป Two more champions to defeat before you. กูเห็นละแต่เวลากูไปโค่นที่เหลือไปพวกตัวทำเงินเสียดายมันวางเดิมพันได้น้อยเนาะจริงๆถ้ามันวางเดิมพันได้ทีละเยอะๆนี่ทุ่มหมดตัวเลยนะเต็มหมื่นเนี่ยทีละหมื่นเนี่ยเป็นการปั๊มตังค์เสียดายมันให้น้อยไปหน่อยเยอะกว่านี้จะเป็นประคุณช่วยว่าตกไปขาหักซะแล้วชูมานี่กูต้องคุยกับใคร Come on, come here. Shall you face off against still waters? Shall you? Shall you? I challenge you to a duel. มานี่ไอ้แบ็คแพนเทอร์ Noble lords and virtuous ladies, another fight is soon to begin. มา Ready or not, here I come. Come on, come closer. อุ้ย
อุ้ยเข้าหน้าเลย Ladies and gentlemen, the Witcher defeats the previously invincible still waters. And what about it was? Freed of his vow, the knight can now show his face. Your blows are strong and true. My congratulations. อ้าวเป็นผู้หญิง Thanks. Have you naught to add? I'm a woman. No wry remarks? What for? It's the 13th century. Nothing peculiar about it. Women own taverns, run farms, and fight. Will you not claim there was no honor in fighting a wench? No. I'd expect to hear that from someone who was afraid to lose to a woman. ถูกต้องแล้วนี่คือศตวรรษที่ Now only Colossus stands between you and a chance at the Maestro. San Sebastian, that's where you should. มาใครอีก The North must be a terribly barbaric land. กูต้องถลกหนังหน้าใครอีก มันบอกว่าอยู่ข้างล่างนะตัวกูอยู่ไหนเนี่ยมันอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราทางลัดดีกว่าเรามาทางลัดเสมอเพราะว่าทางนี้มันเท่ทำไมมีหลี่อยู่แถวนี้วะเนี่ยเวทนะเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตออกเข้าใหม่ก่อนนะภาพเลขแล้ว Come on ครับพูดถ้าพาร์ทนี้เราลุยจนเควสหมดได้นี่โคตรดีเลยนะพาร์ทหน้าจะได้ลงเนื้อเรื่องแบบไม่บรรยาบรรยังกูจะลงให้คุ้มเลย ไปลุยต่อ let's go เราไปตามทางดีกว่านะรอบนี้ท่าทางอย่าไปไกล Hey, Cocker! All is in order. ที่นี่งั้นเลย Hey, Master Witcher! มา Colossus? Folks say those are... ไม่แหลกอะไรเนี่ยมึงแหลกอะไรมากูจะตื้มคน Oh, now... มองอะไรเคโทสมาได้ตั้ง600เลยนะฮะ Fine, let's fight. Ah, boring. I'm not interested. Quick I am, too quick for you. It'll be knick-knack, paddywhack, here's your arm bone. Where's the sport in it? ทำไมมันมีแต่คนเก่งอยู่วะ Why bother looking for challengers then? Wasting my time. Oh, a bit testy are we? A witcher, right? Let's do it like this. You parry 3 blows I throw your way, you win. But you can't swing at me, not once. Just deflect my blows, got it? Catch 3 of them and I'll toss you double your wager.
Feeling that generous? No, I just know you can't do it. No one's ever done it. Too fast, see? So, willing to try for 3 blocks? Prefer to slap you around the ordinary way. Ah, disappointing. This witcher's no fun at all. Oh well, I suppose it makes little difference. Ladies and gentlemen, a fight at มัวแต่ last. เล่นอะไรไม่รู้กูจะ Standard อัดมึงเนี่ย regulations. Witcher versus Colossus. โคล็อกซัดมาเดี๋ยวกูจะซัดมึงเองมึงเก่งเหรอ Too quick for you, huh? อุ้ยไอ้หมอนี่ Come on. อุ้ยNot good. Ui. Mày già cái. The Witcher defeats Colossus in a regulation bout. A captivating clash, to say the least. You thump hard. You thump well, Master Witcher. Thanks. You've earned my esteem, sir. We've not seen such a feat in years, and thus you've secured the right to challenge the maestro himself. You'll find him by the docks. โอ้มีเกจิด้วย เกจิไงเกจิอาจารย์โอ้โหมีระดับเกจิด้วยนะไหนดูดิมันเป็นระดับปรมาจารย์ยงชุนเนี่ยจะมีเกจิอาจารย์กูชอบอย่างเลยเว้ยไปเร็วไม่ต้องวิ่งตามทางฮะตรงไปเนี่ยวิ่งไปตรงๆดิบๆเนี่ยเดี๋ยวก็ถึง And he's to save us from the beast? I wonder if I can get a loan from Chalfrey. And if I were to put up my rifles. เส้นนี้ไม่เคยมาว่ะมีป้ายไหมถ้ามีป้ายจะได้ไว Some free advice, Witchman. If you've no reason to live, live to spite. โอ้นี่ใช่ไหมเขาว่ามีระดับเกจิ This where I find the boxer they call the maestro? Maestro, champ, the undefeated. Folk call him many things. You are the Witcher who dropped the 3 lesser champions? I am. Come to fight the maestro, but seems to me he's indisposed. Alcohol is the Maestro's remedy for his crippling shyness. He's a delicate man, you see. He'd never so much as hit a pillow while sober. Fighting sober's like dancing to silence. Let's go. I challenge you. Hold on. Whoa. I'm a man of principle. I keep to a code. I don't tinkle where I eat, and I don't fight folk who don't drink. Meaning? Meaning you're to drink, or hey diddle diddle out of here. โอ้ได้150เลย Sheesh.
Fine. มึงชนะคนเมาเนี่ย Messieurs, the maestro will perform at last. พูดง่ายๆคือมันเอาชนะคนเมาแหละโอ้มากูได้ที่แล้ว Let's do this. กูได้ที่แล้วมึงเฮ้ย When I chop, you'll be bumble. อาจารย์ระดับแกรนด์มาสเตอร์ Come on, come closer. Yes. อุ้ยWhen I chop, you'll be bumbled. Hey, well done. Under a post, yes. อุ้ยไอ้เหี้ยหาจังหวะสวยแล้วใส่ด้วยนะคือภาพเป็นเบอร์เนี่ย Scum. You beat me. It's not happened in years. Your fists, they're glorious. Thanks. I'm gobsmacked, I am. I have to drink it off. Oh, good fight. To speak true, I'm pleased you stripped me of the title. I shall have more time to pursue my chief interest now. Witcher Geralt of Rivia is hereby crowned Fisticuffs champion of Beauclair. Bravo! ปวดยัง Behold! เฮ้ยได้ช่วยว่ะ A life without liquor's like loving without licking. เริ่มรักที่ขาดลงลิ้นโอ้เอาเรียบร้อยฮะหมดยังโอเคเควสสุดท้ายเดี๋ยวเราจะฟาดทวิลเข้าไปแล้วกันนะฮะงงว่ะให้แกรอแม่งเมาไอ้สัสนั่งสักแป๊บนึงมึงมึนเฮียอะไรขนาดนี้แกรอแม่งดูไม่รู้เรื่อง I've this burning, stopping sensation in my ribs. โอ้พระอาทิตย์สวยมากYou'd best behave, friend. You're in Beauclair, see? Poor. Witcher act always with reason. โอเคก่อนที่เราจะเริ่มลุยกูขอตัด Welcome, my good. วัดดิตัดโน้ตให้กูหน่อยเอาขอบแบบเกลี้ยงๆแน่นะแค่โกนหนวดนะคือต้องโกนหนวดบ่อยๆ My time's up. จริงๆปล่อยไว้ก็ได้นะมันก็ไม่ได้ยาวอะไรขนาดนั้นเอาแบบหน้าแบบเกลี้ยงๆมันเท่กว่าบอกไป
ที่นี่งั้นเหรออะไรเนี่ยมันเป็นป้ายชื่ออันนี้กูอยากจะลุย Want to join the lists? Naturally, we must first see to formalities, however. At Guillaume's request, I have looked into your personal history in its heraldic aspects. Really? What did you come up with? My findings show you may take part as Geralt of Rivia. What a surprise. Or as the Honorable Ravix of Forhorn. It's not every year we have a combatant who can boast of 2 crests. Which do you prefer? แกรอแห่งริเวียเจ้าได้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับแกรอแห่งริเวียบ้าง Kinda curious what you could have learned about Geralt of Rivia. In the year 1267, a certain Geralt, a member of the Witches' Guild, was knighted by Queen Meve and dubbed Geralt of Rivia. This was in honor of his distinguished service at the Battle of the Bridge, said structure spanning the Yaruga. But I wager you know of which battle I speak. Yeah, those were the days. Kahir and I led a fistful of Nordlings against an entire Nilfgaardian battalion. Won that battle just because we absolutely had to cross the river. ก็คือมันเป็นช่วงโอ้โหช่วงโคตรนานเลยนะเป็นสกัดพวกนิฟการ์ดไม่ให้ดันข้ามแม่น้ำแยรูก้าขึ้นมาได้นะโอเคเอาชื่อเรานะอย่าไปกลัว I'm Geralt, not about to fight under a เดี๋ยวจะ false ปลอ name. มชื่อเป็นคนอื่นหร You อก may now take the shield bearing your crest. I'm a witcher. Shields aren't something witchers ever use in combat. Who mentioned using it in combat? Not I. The shield commemorates your participation in the tourney. You may take it as a souvenir. In that case, thanks. Have you been instructed as to the tourney's challenges, prizes, and vows? If not, I do hope you will allow me to tell you about them. ข้าต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับรางวัลนี้ผมไม่ค่อยท้าทายไม่สนใจเราลุยเลยดีกว่าจะได้ไม่เสีย Feels เวลา like I know everything I'd ever want to know about chivalric tourneys. ไม่ได้อยากรู้เรื่องรางวัลขนาด In that case, you must make your vow. Upon what? ผมแค่ต้องการให้ตังค์ถึง10,000จะได้ทำเควสได้สบายๆสาบานต่อโนกษาสาบานต่อหญิงอันเป็นที่รักสาบานไว้กับท่านหญิงข้าจะไม่สาบานอะไรทั้งนั้นกูจะเอาท่านหญิง I swear on Her Grace's illustrious garter to respect the chivalric virtues in competing. May the gods succor you in your endeavors to overcome. Sign here, please, then fill out these forms. That is all I need from you. Now, as arranged by Guillaume, you shall be fitted with appropriate armor for the tourney. โอ้ยทำไมต้องเป็นชุดนี้ Shiny. You have also been assigned a tent for the tourney's duration. It stands near the arena. Good luck. โอ้ยฝนตกหรือหมอกลงหมอกลงโอ้โหชุดเงาวับเชียโอเค Right, Edrica clans, ducks nipples. โอ้บางละจันมะเนี่ยบางละจันมะเนี่ยGeralt, well, I'll be. Have you decided to turn knight errant? เฮ้ยเจอเพื่อนInteresting aside here on a job. You in the tourney too? Am I? Ha! I shall square off against Renfan of Atre. I saw him just moments ago. A nervous wreck.
stuffing his nose with fish steak, no less. As if that ไอ้ would เสพ merit his เสพมา determination. Guessing that's against the rules. But who's to tell the Nilfgaardian what to do? Listen, Geralt. I've a tip for you. The timing of your marksmanship duel is such that you shall have the sun in your eyes. Makes no difference to me either way. Nor will it give you any pleasure. Since, as it is, we must both wait, play me in a round of Gwent. Should you win, I shall swap with you. To me, a southerner, กูเล่นไม่เป็น the โว้ย sun is no hindrance. Thanks. Another time, maybe. Ha! You've denied me some diversion, but at the least my eyes are in for a treat. Lady Vivian should appear shortly. วิเวียนไงทุกคนนี่อยากได้จริงๆคนนี้เนี่ยโอ้โหอยากได้ทุกคนจ้ะ Fair knights, I salute you. The honor and duty of tourney patron have fallen to me this year. Fight honorably, so that I may bestow upon one of your number the tourney's grand prize. You have sworn your vows. You have readied body and soul. The time has come to test them. เด็กไอเด็กมือขึ้นไปทำไมเนี่ย Behold Horm Akispark of the Mechtian royal line. His name's quite the mouthful, a true challenge to rhyme. His targets to be hit centrally and true are the ones in blue. เป้าสีฟ้า Against him new blood, a knight unknown till now. Sir Geralt of Rivia, give us a bow. The targets he must with his quarrels thread are red. โอเคเรายิงสีแดง Let a man win. อุ้ยมีมารยาทนี่มีมารยาทชาติเจริญหน่อยเนาะLike a lover ghostly grasping but one fair teat, Geralt's half strewn twixt joyous victory and bitter defeat. Geralt jumps ahead. เรียบร้อยกลัวมึงจะง้างอ่ะกูยิงแล้วSir Geralt of Rivia has trounced his foe, pounded him soundly, immersed him in woe. โอ้โหเอาหน้าไม้มาเลยหนูนั่นแน่ Your prize, sir. A crossbow adorned with your crest. I congratulate you. Thank you, my lady. โอ้โหหน้าไม้แกรอแห่งลิเวียชื่อเกิดเท่ My medallion's vibrating strongly. Can only mean one thing. Magic. The explanation is disappointing, I'm afraid. The fragrance I use, it's mixed by a sorceress. น้ำหอมที่ปรุงด้วยนักเวท Lose to an opponent such as you is a victory of its own. Accept my congratulations as well. Thanks. ขอบใจมีมารยาทชาติเจริญไป Good work! In the interim, I managed to determine which tent Lady Vivian occupies. Perhaps you could find a clue within it. You're right. Vivian's cursed in some way. Sensed it when she opened the tourney. In that case, we've no time to lose. Let us go. Yeah, let's go now. จะขอเวลาทำไมไป ไม่รู้จะทำอะไรอยู่แล้วนี่ไปก็ไป This is her tent. You must look inside. Search it. I shall hoot like an owl should someone approach. Claw marks, that's clear. Not sure what beast left them. Just that it's big. Oriole feather. Vivian keep a bird as a pet?
No sign of it here. If so, they tend to be fond of birds. Clothing's all dark green and yellow. Seems Yen's not the only one with a fixed color scheme. Someone approaches. Quickly. You were supposed to hoot. We shall speak later. We must return to the tourney now. It's time for the second contest. ไหนบอกจะส่งสัญญาณ What seek you in my lady's tent? Inspiration? Be gone from here. มีขนนกแล้วก็มีกรงเล็บนะฮะมีอะไรกันเราเข้าจากข้างหลังได้ไหมเนียนนะเนี่ยเข้าจากตรงนี้นี่ตรงนี้ก็เข้าได้เนี่ยแม่งโดดครั้งเดียวเข้าเลยกูมาการแข่งขันแบบต่อไปนะฮะแข่งอะไรแข่งม้าแข่งดูดม้าจับไฟเพื่อม้าตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวว่าเป็นโรชถ้าเป็นโรชนี้ไม่ได้นะโรชนี้โคตรโกงเลย Behold, gallant knights and ladies decorous, gaze at the host assembled before us. Look upon chivalry's best and most storied. Come from far lands, here to seek glory. Hear now their names as I shout them aloud. Savor their titles, of their presence be proud. Palmerin, the Baron of Longfall. Linus of Metina. Rainfarn of Atra. ใครไม่รู้ Makaspark of Maked. Dodimir of Troy. เป็นโทรย Guy de Boisfren, in service to the Duchess. Delwyn of Craigiau. Count Tai of Dondal. Ansay of Lyria and Rivia a prince. แห่งริเวีย Geralt of Rivia. อ้าวที่เดียวกัน อันที่เดียวกันนะ Gregoire of Mount Gorgon let out a roaring cheer. The faint fire of silence, tawny champion from last year. Today's winner of contests, his victory to secure, shall face a Gregoire in a challenge severe. Does ignorance demand a bard intercede? Does someone need telling how tourneys proceed? ทำไมทุกคนมองมาทางนี้ เดี๋ยวเราดู Queen of Lyria and Rivia, whom you treacherously deserted mere days. ราชินีมีฟเป็นคน Your แต่งตั้ง presence ให้ here is an offense to my honor. And yours is an offense to my eyes. If you're done, step aside, Prince. เจ้าชาย The Tawny's protector, the mate ราชินีมีฟเป็นคนแต่งให้เรา entrances both beasts and men. My heart's greetings, dear knights. May my grace guide you and show you the path of honor, valor, and glory. Accept my wishes of good fortune, sir, and devote all your strength to the tourney, and only it. The time has come for you, Sir Knight. Mount your steed. Swift be your flight. Ladies and gentlemen of lineage illustrious, soon steeds shall swarm like ants most industrious. To beat time's passage they'll ride like the gale. What a sight to behold, what a lark, what a tale. โอ้ดูรถออร่ารถนี่โคตร bright as the sun. ออร่ารถมันออกแบบเต็มมากเลยฮะการยิงไม้กดปุ่มไม่น่ามีปัญหา And he's up. We the thunderous roar, hoofs pound the ground. No legion of drummers could make such a sound. อ๋อโอเคเข้าใจแล้ววิ่งดิโรชแล้วเฮ้ยยิงที่ออก3 นัดยิงที่ออก3 นัดไม่โดนได้ไม่รู้ไป
นี่วิ่งแล้วเฮ้ยอีทีออก3 นัดเว้ยโคตรโกงเฮ้ยเฮ้ยเฮียยิงไม่โดนได้ไงเนี่ยไอ้เฮียอะไรวะกูย้อนกลับไปยิงแม่งกูยิงอัดขนาดนี้ไม่โดนได้ไงวะเนี่ยมันต้องโดนสิวะอะไรว่าทำไมมันเมื่อกี้มันไม่โดนเพราะว่าไงไม่โดนน่ะหมายความว่าไงวะยังงงเลยกูไอ้เหี้ยแม่งอย่างงงเลยไอ้เหี้ยทำไมมันถึงไม่โดนวะมันต้องโดนสิทำไมมันแบบกระสุนผมมันทะลุออกไปกูงงว่ะทำไมมันทะลุออกไปวะกูยิงเผื่อเลยนะหรือว่ามันย้อย A race of such style, such grace, such speed. To watch was a pleasure, a treat indeed. To honor our entrance, praise each fair night. We shall feast from eve till dawn's first light. The finest of wine and food shall be served. If you've blood in your veins, come collect what's deserved. I congratulate you. Here, your prize. A saddle adorned with your crest. Many thanks. By the way, my maid saw a man with white hair sneak out of my tent. Would you know who it might have been? No idea. ไม่รู้เลย A juvenile. โอ้ไม่เนียนหรอ Congratulations on your win. In stellar style, no less. I no longer regret I was not able to participate. Almost. We must drink to this. Come with me to the feast. We shall await Vivian together. Lead the way. ไอ้แม่งโกหกไม่เนียนตรงไหนออกจะเนียนแล้วขนาดนี้ไอ้นะเริ่มมืดแล้ว So, any thoughts on Vivian? Her beauty's striking. ความนะ That is not what I ask. Still too early to say anything I'd be willing to stand behind. Found some clues. Got me wondering if your beloved Vivian's not a Bruxa. A Bruxa? You mean a vampiress? Not sure yet. We've still some time before Vivian arrives. Let us drink. ไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงปอดฉี่ก่อนมายกซดกันหน่อย
To Vivian, may you find the means to aid her. To Vivian. When I first laid eyes on her, I finally understood what all those poems and ballads were trying to say. Love's not poetry alone. Sometimes it's prose. Sometimes it's just plain ugly. You say that only because you do not know Vivian as I do. A life with her would be sweetness itself. Actually, you don't know her all that well either. ใครเนี่ย Your presence at this tourney is an affront to my honor. I demand satisfaction. Head to the nearest brothel then. ไม่ก็ไปลงเหล้าสิ Coward. Mounted combat in the main arena. I challenge you. แล้วข้างหลังใครยุ่งอยู่ Since you insist, I'm all yours. You shall bitterly regret deserting my mother's army once I'm done with you. อ๋อเป็นแม่เหรออ๋อเป็นลูกเหรอมันหาว่าเราหนีทัพ Blood I will spill wash away the stain of your cowardice. Let's get this over with. Quick. 3, 2, 1. แม่งกดชิปเยอะเกินเจ้าชายเป็นไงบ้าง For reasons unknown except to them, the gods have chosen to punish me with defeat. But do not think your cowardice will be forgotten. Damn it. You still going on about that? Need to clear this up once and for all. Had to abandon your mother's camp back then because someone else needed my help. Badly. Couldn't refuse them. Didn't want to, in fact. You mean to say you had a secret mission, set off to accomplish it, having vowed to tell no one of its nature, until you did? Something like that. Minus the vow. And, I'd still rather not divulge the nature of my secret mission. Can you accept that as justification? In agreeing to duel, you proved yourself a true knight. Thus, I accept your word as that of a man of honor. Glad to hear it. Now I got work to do. กดชิปเยอะเกินแม่งเด้งโอ้โหมาเลยฮะท่านหญิง My heart swells to behold this beautiful celebration of valor and honor, and to witness you, who embody the chivalric virtues in your lives, strive for greatness. Yet, after a time of combat must come a time of peace and respite. Thus, I invite all who fought in the tourney to this feast held in your, and none other's, honor. And should any among you crave solitude, private tents await you nearby. The group melee shall take place on the morrow. Glory shall be within grasp for each and every one of you. The best among you shall have the honor to face our reigning champion, the famed Gregoire de Gourgon, victor of last year's tourney. Celebrate, make merry, โหตัวมันสูง revel as you will, สูงใหญ่ yet be mindful of the trial that awaits you tomorrow. โอ้ตัวมันสูงใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย Follow her. We shall meet in your tent before your last contest. You must help her. Still to scrap the horses. That great scoundrel, ever-seeking Lady Vivian. Some kind
was sure I'd find her here. Vanished. Melted into thin air. And that bird. She a Bruxa? Flew off. Worth going after. แกรอชายผู้ตามนก Looks like the bird's leading me somewhere. ตามนกนั่นไปนกนะเว้ย บินทำไมนกมันบินช้ากว่าเราวิ่งมาบินไปเจ้านกกูรู้สึกว่ากูจะมีเรื่องว่ะโอเคเรามีเรื่องนะเจ้าเป็นใครไอ้นกตัวนี้มันล่อมาที่เสือดำ Show me what เจ้า you got. เจ้าเสือร้ายไหนล่ะนกกูนี่นกแม่งจอดรอกูด้วยทางนี้มึงเป็นนกหัดบินหรือไงวะเนี่ยมึงบินงี้เนี่ยเจ้าเสือร้ายบังอาจมากทำไมตรงนี้มันมีแต่เสือวะเนี่ยเลยนก เลยนกต้องให้มันนำนะฮะเพราะว่าถ้าเอาตรงๆก็คือเราอย่าเดินมั่วนะฮะผมไม่อยากเดินมั่วเท่าไหร่กูไหล Bird flew off over the hill. Might be quicker to pass through the cave. เราต้องเข้าไปจริงๆเหรอเพื่อนทำไมเราไม่ไปทางอื่นไหมฮะที่มันมีผีปอบเลยเฮ้ยเหี้ยหูยอะไรเนี่ยเจ้าผีปอบใครก็ไม่รู้มานอนเมื่อยอยู่ตรงนี้เมื่อ1,000 ปีที่แล้วไอ้นกตัวนี้มันล่อผมมาตาย แต่น่าจะเป็นอีเจ้าหญิงนั่นแหละมึงบินดีๆสิเฮ้ยมึงบินโฉบทำไมเนี่ย
โอ้โหข่าวจั๊วเนียนเจี๊ยะโอ้โหมนุษย์นก Witcher. ครับ Lady Vivian จริงวิเวียน counted on me getting lost. ใช่ I ครับ did. I thought you no different from the knights. Good at tourneys, hopeless in the face of true danger. I was mistaken. So you're not actually a Bruxa. A what? Suspicion I had that you might be a vampire. Certain details seemed to confirm it. Then I changed my mind. Anyway, unimportant. Here you come to this clearing often. This is where it all began. And as I was not able to evade you, save myself from you, then I want it done here. In this very spot. With no witnesses. Want what done? While you are a witcher. You were hired to kill me, were you not? Then do so, now. And do it quickly, I beg you. No. I shan't resist. Witchers only hunt monsters. And even then, not all. You're no monster. Then what am I to your eyes? ตอนนี้ยังไม่รู้ อาจจะเป็นคำสาป Most likely you've been cursed. Don't know who by or why yet, but hope to find that out soon. If you've no contract on my life, why take an interest at all? Did Guillaume put you up to it? Is that why? He wanted to help you. Asked me to do him a favor. Frankly, if I can do something for you, I'll do it, willingly. Why should I trust you? 'Cause the Duchess trusts me? 'Cause I'm a freak, too? 'Cause cases like yours are my bread and butter. Take your pick. You shall not turn on me. Use what I say against me. You shall not tell anyone? ขอสาบานต่อนกกระสาเลย ทั้งหมดนั้น Can't promise anything till I hear what you have to say. Decisions based on appearances? Not a good idea. Regretted making those too often in the past. So be it. I shall tell you what my mama once told me. When she was with child, expecting me, she and my father spent much time together near the wood, here in this clearing. Mama loved to listen to the orioles sing. She would stroke her belly and say, "My daughter should be as beautiful as that bird. Such is my wish." But a creature dwelt in the wood who envied my parents their happiness. One day it appeared before them to say the whole wood belonged to it, and they had dared to delight in something that was not theirs. It demanded payment, and when my parents said that they had nothing, it claimed their unborn daughter as its own. พวกมันก็อ้างว่าสิทธิ์สัตว์ประหลาดมีลักษณะเป็นเช่นไร Parents ever describe the creature? They called it a nymph born of the deep woods, with no mother or father. But I was too young, too distraught by the curse's onset to ask after details. What happened after that? Nothing at first. I came into the world a perfectly normal child, and my parents forgot that day's events. But 15 summers into my life, the curse began to show. Initially only when the moon was full, but now it's advanced so that even in daytime I must use magic ointment to mask its symptoms, to look normal. Thus I thought someone had discovered my secret, then hired you to kill me. In fact, I was resigned to death in coming here. Perhaps death would be preferable to my complete and permanent transformation, for I fear that is what lies in store. Ointment you use includes a potent magic ingredient. You don't have the immunity mages have. Use heavy doses, or normal doses too long, and it could be dangerous to you. I sensed this. The very reason I knew I would have to give it up in the end, and bid my human form a final farewell. The curse. It could be reversible. Once ran into a baron transformed into a cormorant, ostensibly for good. Managed to cure him completely. And you truly think you could do something like this for me?
Can't guarantee a thing. Tough case, yours. You were cursed before birth. That alone complicates things. Also, you claim the curse is increasing its hold. Symptoms are progressing. Could try transferring the curse onto someone else. What? Out of the question. I shall not allow it to ruin an innocent's life. Is this the only method you know? Only one that's completely safe. So there is another. ท่านช่างรีบปฏิเสธความช่วยเหลือเหลือเกิน Pretty quick to reject help. Why is that? The curse once transferred would probably have a weaker hold on the new host. Lots weaker. I do not even wish to hear of it. อ้าวถามเฉย All right, there is another. Ancient ritual. We'd need an Oriole egg. Should release the curse's grip permanently. Gotta warn you, though. Could have serious consequences. Consequences? What kind? Curse was cast before you came into this world. Ritual involved transferring it to an as-yet unhatched chick. You'd be free. Thing is, you could be left with the average lifespan of an Oriole. 7 years. I understand. Alas, every rose has its thorn, and there are no happy endings. Yet, truth be told, I never thought I would get one. I came here prepared to die, yet you wish to give me 7 years of life. Real life, free life. This is no dilemma. I agree, wholeheartedly. I see why. I understand. Don't have to decide just yet. Think it through. I will. They must miss me at the Tawny grounds by now. Shall we? Return. Let's. But are you gonna... Yes. I cannot appear there all in feathers. Pardon me for a moment. ก็คือเราจะเอาคำสาปเนี่ยไปที่นกนะฮะแล้วแต่ว่าอาซอเนี่ยจะอยู่ได้แค่7 ปีนะฮะก็คืออายุไขของนกถ้านกตายเจ๊ก็ตายนะฮะโอ้โหขาวจั๊ว ขาวจั๊วโอ้โหนางพลายเอาเสื้อมาคลุ You ม can change at will? No, but I discovered the water of this pool helps. Its effects are brief, but I can always be sure of them. Interesting. Come. ปวดใจ ปวดใจ Did you learn anything? Yeah. Then speak, man. Can you not see I'm out of my mind with worry? What ails her? She asked me not to talk about it. But I want only the best for her. Perhaps I shall be able to help or, I don't know, console her at the least. Ah. เราเซฟไว้หรือยังอ่ะ บอกก็ได้ We were both right, actually. It is a curse. One that's transforming Vivian into a bird. Her condition's getting worse. Gods! A curse that is a worse affliction than disease. What now? Can you help her? That'll depend on her. I'll try if she asks me. Significant risks involved, though. Shortening her life to about another 7 years included. What? This is not what we agreed.
Doesn't matter what we agreed. It's Vivian's decision. She can either try it or not. Of course. But I could not live in the knowledge it was I who brought an ill fate down upon her. Heard of one other method that could work. Curse could be lifted via her reflection, say in a pool of water. Thing is, we'd need someone who'd willingly assume the burden of the curse. Take it on in her stead. You mean become a bird themselves? Theoretically. See, curse grows weaker once it's transferred. Might end up as just an appetite for seeds and worms. All outcomes are on the table, though. Death included. I am prepared to sacrifice. Give my life for her. Just as King Fridank's knight did for the beautiful Queen Sero. Knew that already. But are you prepared to swallow bugs for the rest of your life? Yes. Which method do you believe to be best for Vivian? Don't know yet. But you have some notion, have you not? Do not tell me you seriously consider drastically shortening her life when I stand prepared to shoulder the burden. ไอ้เชี่ยคำสาปได้ไข่ครับคำสาปได้น้ำมันคือเหี้ยนะไข่ก็คืออายุได้7 ปีแต่คำสาปน้ำนี่คืออะไรวะ Method using a pool of water is better. Poses no threat to Vivian. คำสาปไข่ก็คือเอาคำสาปอะไปใส่ไว้ในไข่แต่จะมีชีวิตอยู่ได้7 ปีแต่น้ำเนี่ยคืออะไรวะเนี่ย But Vivian, I fear she might be too proud to agree to such a thing. I'll meet her after the last contest. Talk to her. She could agree. I'm counting on you, Witcher, and I'm content we finally know something. What now? We know all, so you need not see the tourney through. You could withdraw. True, I shall get an earful from the Herald should you fail to show for the last contest, but it's nothing I can't handle. So, what will it be? I don't back out of anything. I'll take part in the last skirmish. Besides, Vivian will be busy till the tourney's end. Indeed. In that case, you must meet the other knights of your team. They await near the arena's entrance by the training ground. Got it. Thanks. ก็คือเราสามารถรอให้มันตัดจบได้นะแต่ว่ายังไงวิเวียนก็ยังไม่ว่างนะฮะ ก็ต้องเสร็จงานก่อนนะวิเวียนถึงจะว่างนะ I know now the two teams' rosters. I shall be captain of ours. That means you shall do as I say for the duration of the fight. Is this clear? Palmer and Alonso will lead the opposing team. With this skirmish, we commemorate the Battle of Fox Hollow of 1218, when a hands of southern outlaws led by Haller the Brown attacked Tucson only to be driven off by brave knights, thus setting a precedent. Since that day, knights errant have guarded the duchy's borders. Palmerin drew the short straw, so his team shall play the barbarian Haller's men. Any questions? None. I doubt you'll do us any good. You know nothing of knightly combat as a witcher. Try at least to stay out of our way. It is time, gentlemen. Take your weapons and proceed to the arena. โอ้ทหารนิฟการ์ดทหารโอ้โหเหี้ยเลยวะเนี่ย A cheer for the knights, the ladies, the lords. For our next entertainment, the teams shall cross swords. 2 rifle crews, 2 coteries shall fight full tilt till one's dropped to its knees. Who virtue ignores or lance blows unclean shall forever be branded as shameful, obscene. While the knights prepare, let me say I'm elated to behold such a crowd on edge, breath bated. Whoever here wins the past champion shall face. All others must leave, heads bowed in disgrace. Let us begin! Kraut, Resurrecus! Blood, sweat, and tears shall soon follow in buckets. Yeah!
I shall never retreat, not one step. โอ้ย You'll never learn. I shall bleed you like a snake. Toss time with. ดาบเรามันโหดไง The ฟัน world ทีสิบทิศ never seen a fight quite so glorious. For showing such verve, each knight was victorious. Yet in tourneys as in life, but one champion may reign. Today he is the one. Praised be his name. He felt a whole host, slew the most. To Geralt of Rivia, who the strength of lions boasts. He sailed through all trials, each test he passed with ease. But now awaits the last. Will it bring him to his knees? For Gregoire de Gorgon, who on this ground's last won, shall spar him for the title, and the day is done. To the tired remainder, we salute your endeavors. Return to your wives, your loves, your whomevers. ท่านหญิงไม่กล่าวเฮียสงสัยเจ็บคอเป็นนกแล้วเจ็บคอ It is time. Step into the arena. Should you suffer grievous harm during combat, have you any last wishes, any missives you wish passed to your loved ones? Thanks, I'm fine. ไม่เราขอบคุณ A Witcher of Rivia, Geralt his name. Though aged be his visage, do not disdain. His locks true are white, but he was born to fight. Now entering the grounds, a titan of infamy, Gregoire de Gorgon, victor of last his tourney. I wish both combatants good fortune and fame. คำไอ้น้อง They sink the crowds, the titans locked stairs, ferocious and spry as wolves hunting hares. Mesdames et messieurs, our victor, our champion, the unequaled, and Gregoire de Gorgon! Hip hooray! Hooray! Now a few words from our sponsor. Geralt of Rivia, this year's champion, a sight to behold. He defeated Gregoire de Gorgon. Hail Geralt! Herald! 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 As patron of this grand tourney, I've the honor to decorate our grand champion. His vow he made upon the garter of Her Illustrious Highness Anna Henrietta. Doubtless the Duchess's grace carried him to the splendid victory. He showed great courage, great strength, great composure. He fought nobly with honor, and thus rightfully deserves the title of this year's Champion of the Arena. I need to talk to you. Not now. We shall meet later in my tent. I've duties to attend to, as do you. Folk regard you. The least you should do is wave. นี่โอ้ยได้200โอ้โหสู้ตั้งนานไอ้สัตว์ยิ้มให้กับแฟนๆไอ้น้อง เป็นคนที่ยาวนาน Have you decided? I have. I stand by all I have said. I wish to endanger no one and thus choose the method involving an egg.
If it's to be the egg of an oriole, I know where to find one. There is a nest in my clearing. Might you explain the nature of the ritual? Its exact course? Sure. Want to tell you something, though. Think we should try the alternate method first. I was clear. It is out of the question. Let me finish. Second method's less than reliable. To put it simply, might work, might not. But it will. I shall save you, O lovely Vivian. Why are you here, sir? This is a private conversation. He's not your foe. Got good intentions. You guessed right. He hired me. But only because he wanted to help you. Be not angry, my lady. You no longer bear this burden alone. I know all. You told him? I know a curse afflicts you. A curse which grows more severe by the day. I understand how you feel. My aunt, Countess de Lawnful, once contracted a strange illness which ate away at her from the inside. She grew weaker by the day, the light fading from her eyes. I remember her saying the worst was not the pain, but losing mastery of her own body. She was so helpless. I fear you feel the same. The Witcher knows a way to lift the curse from you and let it rest on me. I wish to do this, to take it from you, Vivian. Why? Because I love you. I might have died in the arena. I sought to slay a Shaelmar for you. But now I see the fool I was. Now I see how I risked my life for no purpose. Yet, with this, I can truly do something for you. I do not wish to inflict this horror on anyone. You saw how it looks, Witcher. I turn to you as one elder and hopefully one wiser as well. Do you think this a good idea? ไม่รู้ กูไม่รู้ กูก็มั่วมาเนี่ยโอ้ยทำไมมันโยนให้กูเลยนี่ไง Worth a try, as I see it. Original curse fell on an unborn child. Doubt it'll take hold as strongly when transferred to a full-grown man. You've now heard the expert opinion. Let us do this together, Vivian. Very well. I was prepared to die. Thus I am also prepared to attempt something mad. Now we must go to my pool in the woods, yes? ยังไม่พร้อมเดี๋ยวกูขอเซฟก่อนนะเพื่อความเป็นสิริมงคล Need to take care of something first. I understand. Come back quickly. เดี๋ยวขอเซฟก่อน ไม่รู้เหมือนกัน Are you ready, Witcher? มากูชี้ตังไม่โป้งแล้ว So no point wasting any more time. Let's go. กูเซฟไว้ละกูมั่นใจละมึงกลายเป็นตัวนกแน่ไอ้หนุ่ม กูเนี่ยเชี่ยวชาญด้านการทำคนตายมึงถามผิดคนแล้วอย่างมากก็แค่ตายเว้ย อย่างมากก็แค่ตายเว้ย มืดปีเลยเที่ยงคืนนะ The aunt you mentioned. What became of her? อันนี้คือดาบชนะอุ้ยดาบแกรอยนี่เวียพูดสรรพคุณโหดมากฮะโหดกูดาบอุ้ยแต่เดี๋ยวผมจะใช้ดาบเล่มนี้แทนนะทำไมดาบเงินกูหายนี่ไอ้สัตว์เฮ้ยโอเคไม่ดาบเราเริ่มสภาพแย่นะเดี๋ยวซ่อมเพิ่มดัมเมจเสียแล้ว Passed on. Die, beast! เฮ้ยจะไปเก็บดาบทำไมเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วมึงเราเซฟไว้แล้วทุกคนเราเซฟไว้แล้วเอาเว้ย So, this is my true form. It is not too late. You may still change your mind. It will bring no shame. My mind is made up. My resolve is firm. If you can handle it, so will I. You are beautiful to me, even as you stand now. โอ้เป็นไงโอ้โหไอหมอนี่มันหล่อทั้งกายและใจว่ะ Oh, that's clearly rubbish. ไม่เป็นไงมึง Shut your eyes, both of you, and don't move. Guillaume, Yes, my love. if you become as I am now, I wish you to know I shall not leave you. โอ้โหเป็นไงฮะรักแท้ Picture yourselves reflected in a pool of water. Focus on that. Now, open your eyes. Damn, think it might have worked. ตาย ตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ยกูมั่วมันเลยไม่คิดว่ามันจะได้ผล Honestly, didn't think this would work. Doubted anything would happen. Read about this ritual in grimoires. Descriptions all seemed dramatic, embellished. All stipulated a condition that seemed improbable. What condition was this? A real bond between those involved. True love. โอ้โหเป็นรักแท้โอ้โห How do you feel? In general, you feel it change, Guillaume? I was struck hard, as if by a battering ram, but now I feel not at all different. Apart from a slight itch on my skin. Are you certain it worked? Yes, something happened, definitely. Must be an intersection beneath this pond. Powerful magic at work here. Look at Vivian. โอ้กลับมาใสเลยฮะเป็นไง What now? เดี๋ยวทำพิธีให้จะได้ใช้ชีวิตต่อไปอวยพรหน่อยอวยพรหน่อยอวยคมอวยคม You get to live together, happily ever after. Still, watch yourselves carefully. Notice any troubling symptoms, find me. Naturally. I thank you, Garrett. Oh, and your payment. At last, I've so much to make up for. Balls to attend, distant lands to see. Free at last, as a bird. Ha! I find you droll. I had not noticed before. But you will not fly away without me. That remains to be seen, I think. But I too must thank you, Witcher. Don't mention it. You take care, both. โอ้ ไอ้เหี้ยแม่งแกรอแม่งวิชามั่วไอ้สัสไอ้เหี้ยมั่วเหมือนกูเลยมึงไอ้เหี้ยแม่งแกรอกับเราแม่งพอๆกันเลยนะวิชามั่วเป็นไงไรนะวิชาแพะไงเขาเรียกว่าวิชาแพะ Hail be praised. Greetings, Geralt. Greetings, Witcher. Hail be praised. Greetings, Witcher. เป็นไงเขาเรียกว่าวิชาแพะอีหนูจำไว้ ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้ คือวิชาไอ้ลบคำสาปอันเนี้ยแค่รอมันอ่านหนังสือมาเว้ย
มันไม่คิดว่าไม่จะได้ผลด้วยซ้ำมันคือมันต้องใช้แบบสายใยที่แบบเหมือนเป็นแบบรักแท้อะไรประมาณนั้นนะก็คือเจ๊ก็แบบโหถ้าไอ้นี่มันยอมช่วยกูขนาดเนี้ยกูจะยอมเป็นเมียมึงตลอดชีวิตไม่ว่าแบบถ้ามึงกลายเป็นนกอ่ะกูก็จะอยู่กับมึงนะประมาณนั้นนะฮะคือแบบเจ๊แกพร้อมตายเลยไอ้เหี้ยแม่งแกรอแม่งมั่ววิชาแม่งถูกด้วยเหี้ยเป็นไงล่ะวิชาแพ้ไงนะมั่วเหมือนคนเล่นเลยก็คือถ้าเกิดใช้วิชาไข่อ่ะก็คือไปหาไข่แล้วก็เอาไข่อ่ะเอาคำสาปอ่ะเข้าไปในไข่แล้วเจ๊แกจะมีชีวิตอยู่ได้7 ปีนะฮะก็คือถ้านกตัวนั้นมันฟักออกมาแล้วมันตายอยู่ได้7 ปีแล้วมันตายเจ๊แกก็ตายตามนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ถือว่าดีที่สุดจริงๆใช่ว่าดีที่สุดมั่วแล้วดีมั่วแล้วดีไอ้เหี้ย Give me it all ไอ้เหี้ยแม่งหาจริงไอ้สัสเหี้ยอย่างนัวเลยเป็นไงล่ะวิชาแพ้ไงนะโอเคเหลือเควสอันนี้เป็นอันสุดท้ายนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปทำพาร์ทหน้าหลังจากนั้นเราก็เข้าเนื้อเรื่องหลักเนาะเพราะว่ามันหมดเวลาผมแล้วผมต้องไปแล้วนะฮะโอเคผมต้องไปเช็คเกมอื่นไว้ก่อนนะเพราะว่าหลังจากจบวิชเชอร์แล้วเนี่ยเรายังมีอีกโปรเจกต์หนึ่งนะที่อุตสาห์เพิ่งซื้อมาโอเคงั้นก็น่าจะพอในนี้ก่อนนะสำหรับวิชเชอร์ไว้เจอกันนะเจ๊